Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heut gibt's nochmol schöne Runde Elden Ring un zwar hammer e paar geheime Gebiete uffm Zettel stehe. Viel Spaß. Erstens. So, also, hier irgendwo is, glaub ich, dieser komische große Graben, wo wir hin müssen, für den einen komischen Trottel da zu verkloppen. Mit seinen Pestbeulen. Dann wollt ich mal gucken, ob hier bei den Türmen hier, hier, glaub ich, irgendwo, ob ich da jetzt irgendwie noch die Blade Quest abschließen kann. So, und dann gibt's erstens hier irgendwo bei dem Bossgegner, da is ja diese komische Siegelwand gewesen, die ich net aufbekommen hab. Und ich glaub, die bekomm ich auf, wenn ich so en annern Ring aus, oder was da? Wenn ich so en annern Ring ausrüste. Und dann gab es Kamm der großen Fälle, sagt mir jetzt nix. So, und dann gibt's ja hier irgendwo den Aufzug von Rold. Da wollt ich nochmal hin, weil ich glaub, da kommen wir in das andere Schneegebiet. Und hier irgendwo in den Katakomben, da war ja auch so en Bossgegner noch. Und da gibt's auch noch was, was ich noch net gefunden hab. Also von daher hammer heut quasi so die drei Fragezeichen-Session. Die ganzen versteckten Geheimnisse werden offenbart quasi. So, stellt sich die Frage jetzt, mit was fangen wir an? Mit was fangen wir denn an? Ich würd sagen, wir fangen vielleicht mal an, indem wir hier hingehen und gucken, ob wir diese komische Wand aufbekommen. Es war doch hier, oder? Da oder da? Ich glaub, dahin, denk ich. Und ich mein, den Ring hätten wir. Und falls ja, könnt sein, dass ich den ausrüsten muss, damit das Teil aufgeht. Falsche Richtung. Ja, und Fritzi is natürlich net am Start, ne? Deswegen dauert die Geschichte jetzt e bissel länger. Muss ja dann do gegenüber sin, ne? Quasi am Arsch der Welt. Wenn man mal guckt, wo dieser Ort der Gnade do is, do würd ich sagen, passt Arsch der Welt eigentlich auch schon ganz gut. Jo. Ansonsten müssen wir mal gucke, was wir heit noch alles gemacht kriegen. Also ganz lang wollt ich vielleicht net mache, also sprich net unbedingt bis 1 oder bis um 2. Weil ich morge früh, verhältnismäßig früh wieder raus muss. Tennis. Kann ich jetzt zwar wegen Knie net spiele, aber ich bin Mannschaftsführer. Von daher will ich natürlich mein Team auch entsprechend unterstützen. So, jetzt müssten wir aber doch langsam mal do sin, oder net? War do Gegner? Nee, do war nur uff. Ach nee, do sin wir runnerkomme, oder wie war das? Is wieder alles umsunscht geloff gewes. Naja, gut. Ich weiß net, ob der Smartwatch anhat, aber so kommt er dann vielleicht auch sei 10.000 Schritte am Tag, ne? Da muss ich den Ufzug hochfahre, oder wie is das, hä? Männer, ich kennt mich do jetzt noch dran erinnere, ey, das is noch kee Woch her. Aber ich kann mich do nicht dran erinnere, was do jetzt Phase is. Alter, der geht aber lang. Hä? Geht denn der an in de Himmel? Wenn ich das gewusst hätt, hätt ich schon die Fahrstuhlmusik angemacht. Ja, aber nee. Das is net do, wo ich anne wollt. Sag mal, wo war das dann? Ich bin mir eigentlich ziemlich sicher, dass der... Hey Rebecca, und alles klar? Ich weiß jetzt net mehr genau, wo hier der dieses komische Ding war. Hattest du eine schöne Woche? Bist du gut ins Wochenende gestartet? Das freut mich auf jeden Fall zu hören. Gut, do weiß ich jetzt net genau, wo hier is dieses komische Siegelteil war. Da würd ich sagen, gehn mer halt doch hoch. Und zwar hier hinne zu dem Fäulnisknilch. Was hast du denn Schönes geplant oder gemacht? Oder nur ausruhen? So, wo müsse mer dann hier hin? Ich würd eigentlich sagen, in die Richtung. Übers Schlachtfeld trampele. Wenn die jetzt Geister wäre, dann wär das so e bissel wie bei Asterix und Obelix. Was war das? Asterix und Obelix erobern Rom oder so. Wo se uff dem Schlachtfeld übernachtet han mit de Geister. Ah, das hört sich doch gut an. Aber leider beides Kompetenzen, die ich absolut net hab. Also ich kann weder singen noch kann ich zeichnen. Ah, do owwe scheint e Weg zu sin. Das hier. Könnt hier, ja, ja, ja. Ja, sieht gut aus. So. Ah ja, gut, dann müsse mer jetzt noch e bissje reite, würd ich sagen. Was hast du denn gezeichnet oder was zeichnest du überhaupt? Ist das eher so Landschaft oder Bilder oder ist das, keine Ahnung, wie man das so nennt, Freestyle oder irgendwelche Figuren? So, das sieht doch schon mal ganz gut aus. Schildkröte hammer am Start, das is schon mal gut. Und singst du irgendwie in einer Band oder singst du eher so für dich oder nimmst du das auf und stellst das irgendwo hoch oder so? Soundcloud oder wie der ganze Kram heißt. Was denn das? War ich hier eigentlich schon emol? Ja, wahrscheinlich. Oh. Ach ja, genau, das war do bei dene komische Beere, genau. Ich erinnere mich. Der große Graben, das müsst aber doch hier eigentlich dann sin. Der komische Knilch do. Der sich noch sei Schlee abhole wollt. Aber der scheint hier nirgends zu sein. Wo war mir do noch net? Jetzt, aha. Wahrscheinlich kommt er gleich, sonst wär jetzt mein Pferdchen net weggang. Wo is er? Is er das do hinne? Oder wer hockt do uff'm Stuhl? Ja, genau. Invasion durch die Dungfresser. Oh, oh. Tschüss. Ja, das war net so arg, was er do dargebot hat. Dungfresser-Schwert. Aha. Ah ne, Dungfresser is tot und das Schwert heißt irgendwie Großschwert oder so ähnlich. Naja, gut. Was is das? Goldene Rune 1, das is jo überschaubar. So, was is mit dem? Schwätze kann man mit dem net, hä? Gut, das heißt, der Dungfresser wär Geschichte. Dann. Wo war dann hier der eine Bossgegner in den Katakombe? Straßenbalkon. Tiefe der Verlorenen. Kathedrale der Verlorenen. Kee Ahnung, wo das Richtige is. Das hört sich aber schon mal ganz gut an. Als Kind im Chor, war das dann so richtiger, also die Chor, der alles gesungen hat, oder war das, ah, so geht das. Oder war das irgendwie Kirchechor oder sowas? Ne, wer denkt denn dran, jetzt do gege den Altar zu schlagen? Das is ja eigentlich net zu fasse, das do. Und ich glaub, jetzt gibt's wieder so komische Sprungpassage. Is der tot? Wie is denn das? Wer spielt denn do Geige? Is so bissje beklemmende Atmosphäre, muss ich sagen. Erinnert mich so bissje an die Serie Band of Brothers. Wenn die do den zerbombte Ort ufräume und irgendeiner Geig spielt. Oh, do geht's wieder hoch, oder wie is das? Was geht mit dir ab? Aha, was hammer hier? Gnadenimitator. Gut, weiß ich ehrlich gesagt noch net so genau, für was der do is. Ja, und do bin ich, würd ich sagen, herkomme, hä? Oder wie is das? Ja, aber das sieht mer jo vor lauter Leiche oder was das is, sieht mer jo net, ob do vielleicht noch irgendwo e Item is. Ah, hier, warte mal, was is denn das? Gelbe Glut. Hallo. Sag mal, was sin das, Speere, was die do hon, oder? Ah, die hon net alle Speere, ne? Guck, der do, der hält sich die Aue zu. Ach, guck mal, do hinne, ne? Das hätt ich jetzt direkt wieder überseh. Wie komm ich do hin? Gar net, oder was? Ich glaub, es geht los. Ja, aber du, ich muss doch irgendwie hinkomme. Hallo? Is jetzt wieder sehr ärgerlich, dass ich so dumm bin, um rauszufinden, wie ich do hinne hinkomme. Ah, wart mal, vielleicht an der Wand do? Nee. Kann mer? Sag mal, do muss mer doch hinkomme, das gibt's doch gar net. Kann ich die Bettlage do vielleicht mit ner Fackel anzünde? Wie is denn das? Fackel hammer doch do irgendwo. Das sieht jetzt net unbedingt so aus, als gäng das, ne? Mist. Okay, also dann bist ja gut rumgekommen mit dem Singen. Und gut, in der Schule gibt's ja auch oft Chöre und sowas, ne? Vielleicht muss ich mich noch eens weiter runnertroppel losse, für dort hinzukomme. Klappt das so? Oder sterb ich? Ja, es is schon knapp gewesen, ne? Das war jetzt aber net das Teil, das irgendwie do hochgeschimmert hat, ne? Ah, do hockt der Violinemeister. Kann ich mit dem schwätze? Oder is der auf Krawall gebürstet? Gut, schwätze will er net. Steht „Sag mir, schla mo net“ druff. Der hat mir jetzt hier nix gemacht. Ja, auf die Sprungpassage han ich wieder Luscht, ne? Ach. Werde mer da beim erschte Sprung direkt abnibbele. Ja, okay. Also ich kann uffm Klavier nur Alle meine Entchen spiele. Mehr geht net. Wenn ich jetzt uff der Seit runnergeh. Ich glaab, das is die falsch Seit. Ich denk, ich muss hier runnergehe. Awwer der Sprung, der is aa e bissje weit drüwwer, oder? Also dene möcht ich jo eigentlich noch packe. So, jetzt awwer der Sprung, ne? Der erscheint mir doch sehr weit. Uff der annere Seit, ich kennt natürlich aa uff dene Vorsprung hier hupse. Awwer dann geht's nirgends weiter, ne? Also ich tipp druff, dass ich do irgendwie runner muss, weil das kommt mir jetzt e bissje hoch vor. Okay. Awwer wird mer nix anneres übrig bleiwe, als dort irgendwie druff zu komme, ne? Ja. Ich hab mol versucht, mir Gitarre selbst beizubringe, awwer irgendwie sin mei Wurschtfinger net dafür geeignet. Dann, irgendwie sin mei Wurschtfinger net dafür geeignet, die Saite zu hole, zu spiele, die quasi entweder so ganz vorne sin oder die ganz weit hinne sin. Do grabsch ich immer drei Saite uff eemol. Awwer das hätt ich wirklich gern mo gelernt. Ach, do hinne is er. Ich wusst doch, dass do irgendwo ener is. Gut. Hey, das Ding is noch immer do hinne, awwer wie komm ich denn dort hin? Das gibt's doch gar net. Ah, was geht mit dir ab? Ja, ich weiß awwer ach net. Ich hab halt vielleicht ach einfach net so wirklich Rhythmus im Blut. Also ich hab kee Plan, wie ich dort hinne hinkomm, awwer ich würd gern wisse, was das is do hinne. Das is awwer ach sehr blöd hier jetzt grad an der Stell. Kaputt geht do ach nix. Wie sieht das mit der Kerze aus? Kann ich die kaputt schwade? Jo, nur bringe tut mir's nix. Tja. So wie's aussieht, muss ich das Item wohl do hinne in de Eck leie losse, weil Ah, wie, hier, Bücke, Bücke? Ah, net. Och, kenn ich mich jetzt schon wieder uffrege. Wie kann ich denn eppes in so dummi Ecke rin mache, wo mer do net drankommt? So wieder Absicht. So, wie war denn das jetzt? Mir sin, würd ich sage, hier uff den Balke gesprunge. Zack. Do geht's ach net hoch. Ja, awwer ich hab mol geguckt, in der Eck is eigentlich jetzt ach net irgendwie wirklich was, also kee Trepp oder so was, ne? Na ja, gut, mol abwarte. Ach, guck mol, do, den hab ich ach iwwersieh. Na ja, gut. War jetzt ach net unbedingt was, was mer gebrauche due. So, oh, oh. Ich tät eigentlich wieder hier uff den Sarg in die Eck. Dann kriege mer wenigstens unser Seele wieder, Rune. Gut, die kriege mer net. Was gibt's do unne? Net so viel, ne? Ich hasse Springe in dem Spiel. Ja. Das stimmt. Ich hasse Springen in dem Spiel wie die Pest, ey. Das kann mer doch ordentlich mache, oder net? Also quasi, kee Ahnung, wie in Tomb Raider. Dass er dich wenigstens an de Kante festhält oder so. Is die Frage, kann ich mich hier runnerfalle losse? Uff den Sarg do in de Eck? Der nächste Sarg hier, der is e bissje hoch, ne? So, dene. Oh, oh, grad so geklappt. Bin ich schon richtig glücklich. So, jetzt würd ich gern uff den hier in de Eck hupse. Das is die Frage. Das war zu weit, das, oder? Nee, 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 nee. So könnt's aber gehe, wenn mer net ganz so dumm sin. Dann könnt das so funktioniere. Jetzt müsse mer nur wieder rausfinde, wo mer hingesprunge sin. So, also wie war 'n das jetzt? Mir sin hier bei de Violinemeister. Wo is 'n der? So. Der is schon mal weg. Dann hier, de Kolleg is aa weg. Is der noch eens tiefer? Ah ja, do unne is er. Ja. Vielleicht hätt mer das ja noch irgendwie hinkriegt, wenn mer... Och Mann. Wenn mer kee Panik kriegt hätt. Aber in dem Spiel is das halt immer schwierig. Ah, so, auf ein Neues. Springe is echt für de Arsch in dem Spiel. Guck dir das mal an, wie er do steht. Und dann springt er do vorbei. Do hinne kann er mitte in de Luft hocke oder stehe. Und do dut er grad so e Millimeter dran vorbeihupse. Kennt er sich jetzt mal festhalle an dem Balke. Ach, mer muss es einfach langsam mache. Wenn mer schnell mache will im Spiel, dann hat mer einfach verlor. So, dann gehn mer do runner. Hier um die Eck. Ups. So, wo is de nächste? Ja. Das is richtig. So, noch e bissje zurück vielleicht. So misst das doch gehe. Gut. So, jetzt is die Frage, wie mache mer das? Du mer do schleiche vielleicht. So, noch Schrittche, noch Schrittche, noch Schrittche. Komm, komm. Ja, was is denn jetzt? Du stehst doch schon do in de Luft. Gut. So, wie war mer jetzt? Jetzt war mer do uff das Mittelding gehupst. Die Frage is, geht das, wenn mer einfach laafe? Der war doch druff. Wehe, das is kee gutes Item, ey. Ja, das Problem is, mer kann halt hier, find ich, die Sprüng nur ganz schlecht time. So, dann, wo is er? Guck mal, schlaat der mich mit nem abgetrennte Arm oder was? Nee, das is irgendwie Schwert. Ich wollt schon sagen. Gut. So, ah, stopp. Mir müsse hier runner. Ja, vielleicht so ungefähr. Gut. Guck dir's an, wie do das Zeichen in de Luft hängt. Wenigstens käme mer theoretisch dran. So, dann. Also in die Eck misst mer ja irgendwie rinkomme. So, komm, auf. Zack, gut. Gut, dann müsse mer doch hupse. So, ja, gut. So. Ewe war mer beim Hupse, war mer, glaub ich, e bissje zu weit gehupst. Dann laafe mer einfach. Gut, das hat funktioniert. So. Geht hier laafe? Ja. Unausweichliche Raserei. Okay. Na gut, gucke mer mol, was das is. Guck mol, do is das doch ach wieder do hinne in de Eck, wo mer net drankommt, oder? Was soll das dann? Ja, aber das hier, das is irgendwie... Do muss es irgendwie e Trick gewwe, dass mer do drankommt. Gibt's hier net. Was hammer dann? Ups, was hammer dann do kriet? Inventar. Hier war das, glaub ich, net. Wo könnt das sin? Rase, hier unne, ne? Unne heißt, ja. Heftet sich an Gegner und verbreitet Wahnsinn. Gut, kenne mer net benutze, weil mer do zu dumm dafür sin. Ne, zu wenig Glaube han. Ja. Ich, kee Ahnung, ich mein, mer kennt noch mol versuche hier mit de Fackel, aber mit de Fackel hat das ewe schon net funktioniert, ne? Wo is dann hier die Fackel? Hier. Weiter no unne gerutscht. Och, natürlich. Das is e anner Fackel wie ewe. Die sieht annerscht aus, die Fackel, ne? Ah, guck mol, wie sieht denn das jetzt aus? So, verbrenn das jetzt und dann kann ich dran gehe. Nee, das wär's doch jetzt gewes. Hatte mer ewe anneri Fackel? Hatte mer do so Fackelstab? Ach, das Ding hatte mer ewe, ne? Ja, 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 ja. Ja. Das Dumme is, ich will jetzt ach net unbedingt weiter runnerhupse, weil... Ah, okay, ich kann hier schon mol runnergehe. Dann is doch hier Händler, oder wie is das? Hier. Nee, doch net. Der eens weiter unne, hä? Ich will jetzt halt ach net do jetzt irgendwie runnerhupse, weil, so sieht's nämlich aus. Wenigstens gebt mer jetzt mol eener recht. So. Ich mein, ich kann das jo nochmol ausprobiere, aber das is jetzt irgendwie net so. Vielleicht mehr Feuer, kee Ahnung, aber es sieht eher net so aus. Was mer natürlich ach mol ausprobiere könnt, mache mer die Fackel nochmol weg. Nemme mer mol hier unsere Boge. Nee, wart. Nee, anders. So rum. Vielleicht, wenn mer das Ding do kaputt schieße. Es funktioniert ja hervorragend. Ach, so kenn ich mich einfach jetzt ufrege. In eener Tour geht der ganze Schammers do direkt kaputt, wenn mer's bees anguckt, und jetzt nix. So, wie kommst du unne zu dem Held? Oder bin ich ewe dumm an dem vorbeigeloff? Das muss doch do unne direkt um die Eck sin. Der lebt aber schon, ne? Guck mol, der macht awwer kee Musik. Der hat jo theoretisch aa so Violine-Ding in der Hand. Ich meen, mir kenne uns jetzt ganz runnerfalle losse, klar. Awwer das is halt widder so, das nagt an meiner Drei-Fragezeiche-Kindheit, dass ich jetzt hier zu dumm bin, um rauszufinde, wie ich do hinne dran komme. Ich kann do jetzt ach net irgendwie erkenne, dass do irgendwas wär. Dass do irgendwie irgende Dippche, was mer kaputt schieße kann, das dann explodiert und do alles wegräumt oder so. Das is einfach ärgerlich jetzt. Gut, awwer es nützt jo nix, wenn ich jetzt die ganz Zeit in de Bretterverschlag mir do angucke, dann müsse mer halt doch do runnerhupse. Ah jo, natürlich. Und jetzt? Ah, wenigstens hammer do Ort der Gnade. Das is schun mol net schlecht. Dann hocke mer uns do grad hin, dass die Leiste nochmol uffgefüllt werre. Was is do vorne? Sieht so e bissel eklig aus. Wahrscheinlich geht's so zum Bossgegner oder was, hä? Ja, und jetzt? War's das? Das wär dann schun sehr unspektakulär gewes. Schlage kann ich do aa net. Hä? Ja, und jetzt? Gut, mer kennt do vorne mol noch E drücke natürlich, ne? Klar. Oder war hier irgendwo e Hebel? Das könnt jo aach sin. Awwer do is zum E drücke nix. Tja. Bin ich hier direkt schun widder iwwerfroot, ne? Haue kann ich hier net. Warum net? Beame geht aa net. Wänn gehe aa keen kaputt. Danke, das wünsch ich dir natürlich auch und einen schönen Sonntag. Ja, war schön, dass du nochmal hier warst. Und lass dich die Woche net unterkriegen und ärgern, das is nur ne kurze Woche, Feiertag. Hoffentlich zumindestens. Ich glaub, das is ja net in jedem Bundesland, aber Ja, jetzt steh mer do, ne? Oder laafe do rum, ne? Und wisse net, was mer zu mache hun. Och, das is doch wieder sehr enttäuschend. Das muss ich jetzt grad mol sage. Ja, Leit, was iwwersieh mer dann do? Eigentlich nix, tät ich sage. Mol gucke, ob mer den eene komische, ja gut. Das do sin jo Talismänner und das annere wär e Ring. Mond von Nokstella, den is. Das wär dann bei de Schlüssel wär das dann, hä? Ring, ein Ring. Ich glaab, Dunkelmondring oder so ähnlich hot er geheeß. Ja, gut, weeß jetzt halt leider net, wie's hier theoretisch weitergeh könnt. Von doher gehn mer do nochmol zurick. Und zwar hier in die Großbibliothek. Nee, war das die Großbibliothek? Wart emol. Doch, ich meen schon. Und eigentlich müsst hier dann irgendwo noch so abschließbare Truh sin, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass ich die schon ufgemacht hab. Bei der kenne mer uns umlevele, das is schon mol net schlecht, ne? Aber das brauche mer jetzt halt eigentlich net. Wenn er irgendwo Truh sieht, müssen er mer Bescheid sagen. Vor allem, wenn se noch zu is. Wenn se uff is, dann is egal. Aber ich meen, ich hätt hier schon irgendwie e Truh uffgemacht und hätt so komischer, dappischer Ring kriet. Es is halt, mer muss halt wieder jed Eckelche ablaafe, du. Is halt aach immer blöd. Das war, allewee war das do die Truh, hundertprozentig, ne? Was soll denn sonst? Is ach schon so Schloss dran. Tja, so gibt das nix. Dann gehn mer nochmol zu de Ranni und gucke mer mol, ob mer do de Blade nochmol finne. Also, do owwe is er schon mol net. Ob mer in den Innenhof do rin kann und ob das dann was bringt. Vielleicht war's, ach, Ranni, sie braucht mich. Ja, nee, die is doch fort. Nimm mi do, brauchsch net zu warte. So, nun her mit der. Aber wer hat denn do jetzt eigentlich geschwätzt? Irgendeiner hat do doch jetzt ewe geschwätzt. Do sin mer, glaab ich, herkomme. Hier is ach nix am Start. Ach, was denn do für einer? Wie, was? Nix? Ich glaab, es geht los. Alter. Ich glaab, es geht los. So, tschüss. Macht der do einer uff, kee Ahnung, Kannibale, ey. Oh, königliches Großschwert, Blades Rüstung, Blades Stulpe, Beinschutz, alle hopp. Alles dabei, was mer brauche. Gut. Aber Rune hat er jetzt net so viel gebt, ne? Hätte mer die Blade-Quest uff jede Fall schon mol abgeschloss. Das heißt, das kenne mer uff jede Fall jetzt endgültig mol hier durchstreiche. Weil mer das jetzt endlich mol erledigt han. Das is immer e geiles Gefühl, ne, wenn mer von de To-Do-List irgendwas wegstreiche kann. Das is, ich kann das nur empfehle, wenn mer irgendwie mehrere Sache zu mache hat, mehrere Aufgabe, ach, uff de Arbeit, machet euch To-Do-List, schreiben das uff e Blatt Papier Und das is so befriedigend, wenn ma den Shit einfach durchstreiche kann und vielleicht am End vom Tag die ganze List abgearbeitet hat. Dann sieht ma, ma hat was geschafft. Das kann ich jedem nur empfehle, das is richtig geil. Gut, hier, so, de Blade hammer abgehandelt. Und do owwe dene komische Fäulnis-Typ hammer ach abgehandelt. Das heißt, das könne mer ach wegstreiche. So, dann. Die Altartür, die hammer zwar ufgemacht, aber das is noch irgendwie komisch. Das heißt, das schreibe mer do hinne mol dran. Komisch. So, als nächstes hatte mer ja. Dann würd ich sage, geh mer mo hier noch mo ins Häusche Vulkan. Das war nämlich ach noch was. Müsse mer nur wisse, wo mer do hin is. Das, genau, Haus Vulkan, das is doch schon mo gut. Dass mir do mo bissje was weggestrich krieche. Also, und zwar, so. Die Tür is blockiert. Is mir natürlich wieder klar gewes. Kenner mit deheim. Diere han se abgeschloss. Und mache se net uf. Wo war das? War das hier? Irgendwo war e Wand, wo mer hier irgendwie ufmache konnt. Dummerweise weeß, oh, untersuche, was gibt das? Ah, dummerweise weeß ich jetzt net genau wo. Muss hier in irgendeinem Raum gewes sin. Ich war jetzt eigentlich davon ausgegangen, dass das so vorne gewes wär. Vielleicht hier. Schon doch do ewe was geheert. Oder net? Ich meen, ich hätt was geheert. So, wie sieht's do aus? Vielleicht do in de Eck? Nö. Ah, doch, guck mo hier. Ah jo. Was noch? Spuckerei do, ey, ich glaab's hackt. So, ah, wieder duschter do, oder net? Meen ich das nur, oder is das so, hä? Net, dass mer do jetzt aus Versehen irgendwo runnerfalle, wo mer net runnerfalle wolle. Na ja, gut, das hat sich schon mo gelohnt. Jetzt nemm ich schon mo drei uff emol weg. Also so e bissje heller kennt das schon sin, ne? Ach komm, ich hol mer die Fackel, ey. Was soll denn der Scheiß jetzt? Kann mer die ausrüschte? So. Also steht da, do sin mer irgendwie herkomme, hä? Ah, guck mo. Ja, das hätt ich jetzt übersieh. Ich hätt jetzt gedacht, na ja gut, da müsse mer do lang. Ah jo. Net mit mir, net mit mir. Ah, do sin jo noch so Viecher. Nee, jetzt wart mo. Stecke mo die Fackel weg, du jetzt. So, und jetzt hier, pass uff. Was hat denn jetzt wieder das annere Schwert in der Hand, ey? So, jetzt aber. Das is schon mo gut. Ah, und jetzt komme mer bestimmt in den ene Raum, wo die Tür abgeschloss war. Hundertprozentig. Asche des wahnsinnigen Parfümeurs, irgendwas. Oh ja, gut, nemme mer mit. So, kenne mer die Tür jetzt uffmache? Nee, natürlich net. Aber do hinne gab's noch e Trepp, die runnergang is, ne? Wart mo. Wo ging's do hin? Ah, nirgends. War do net ewe noch e Abzweigung? Nee, ne, das hat nur so ausgesieh. Alter, jetzt mol ohne Scheiß, das sieht doch aus, als kennt ma do durchgehe, oder net? Komisch. Strange. Strange. So, dann gehn ma do runner. Als weiter ins Duschtere. Mhm. Kerkerverlies. Ach, was is denn das do hinne wieder? Es sieht doch so aus, als wollt do wieder eener Schläg krieche. Wart emol. Mir nemme uns erscht mol Schlabbertränkche. Ah, der is ach noch gar net so schlecht unnerwegs, ne? Fuck. Ja gut. Dann müsse mer do vielleicht das Schildche auspacke, ne? Wo war 'n das jetzt? Die Alternative wär de Mohgs Speer. Kenne mer jetzt einfach an dem vorbeilaafe, der geht uns hier net uff de Sack jetzt, oder? So, jetzt hier, genau, so hab ich mir das vorgestellt. Wart mol. Und zwar de Zauberstab tausche mer aus durch das Schild. Und mit dem Schild misst das normal machbar sin. Mir schleiche uns jetzt mol e bissje an. Vielleicht kenne mer dem dann scheen von hinne een gewwe. Ja. Alter, ich hon grad uff Trinke gedrickt. Vielleicht hon ich ach E erwischt statt R zum Trinke. Nervig, ey. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Gut, awwer mir wisse jetzt, mir kenne einfach gradaus durchlaafe, ne? So, hier lang am Schneckemeister vorbei, genau. Dann do nunner. Sehr stark. Als weiter. So, jetzt tun mer e bissje schleiche. Kennt mer natürlich das Ding ach. Warum hat er dann jetzt net geschlaa, der Vollidiot? Also manchmal provoziert er eine schon, ne? Solle mer do vielleicht mo, hier, guck mo, das Ding kenne mer wegleje. Und hier unsere Neptuns Dreizack raushole. Wahrscheinlich is er dann e bissje zu schwer. Obwohl, wart mo, guck mo, do, das geht doch noch, oder? Der kann doch noch gut rolle, tät ich sage. Nix. Alter, gehst du bald aus em Weg, du. Dumm Vieh, ey. So. Tun mer uns do trotzdem ach mo anschleiche. Ich würd gern die Rune kriege vorher. Und dann... Nee, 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 nee. Und dann tät ich gern hier dene mache. Ja, mein Lieber, so sieht's nämlich aus. Bluthundkralle. Oh Gott, warum net? War net so schlecht. Auf der annere Seit, das war jetzt schon ach wieder so kleens bissje enttäuschend, find ich. Also. Okay, do geht's ruff. Mhm. Okay, Ort der Gnade, das is schon emol gut. Wo sin mer jetzt? Is das vielleicht der eene Turm, wo ich die ganz Zeit net wusst, wie mer do rin und rauskommt? Gnaz, Gnaz. Wo sin mer? Wo sin mer? Wo sin mer? Ah, jo. Ne, do runner geht's, genau. Ah ja, net schlecht. Brauche mer jetzt halt nimmi, awwer das Rätsel wär aa gelöst, ne? Das heißt, Haus Vulkan kann ich jetzt aach durchstreiche. So, un als nächstes, ne, mir ware schun genau dort, wo mer hin wollte, in de Map. Als nächstes gehe mir zum Uffzug vom gute Rold. De Rold, der alte Kolleg. Das war jo immer e guter Kolleg, der alte Rold, ne? Mol gucke, was de Rold noch so zu biete hat. Ich glaab, mir hon jo beide Medaillons, mään ich. Oh, net runnerhupse, wenn's geht. Un zwar, wenn mer jetzt an dene Rold-Uffzug gehe, passen mer uff. Dann mischt mer do jo eigentlich, wie geht das? Geheimes Medaillon heben. So sieht's nämlich aus. Geheime Medaillon. Das normale, das hot jo jeder, awwer mir hon's geheime. Oh, guck der die griene Aue an. Sieht so giftig aus, ne? Kennt ach Jade sin. Dreht die sich jetzt in e anner Richtung wie das beim letschte Mol? Mer weeß es net, ne? Es tut wieder das ganze Haus hochfahre. Das wär mol so e Aktion für Hochwassergebiete, ne? So Haus uff nem Uffzug, wenn er ans Wasser kommt, awwer ruff un dann wieder awwer runner. Uff der annere Seit. Ne, in Venedig stehe die Häuser uff Stelze, ne? Was würd denn theoretisch dagege spreche, wie so e Hausboot, einfach das Haus uff so Luftkisse oder so zu baue? Dass das quasi mit, awwer dann mischt halt schun direkt Wasser do sin, ne? Un normalerweise is ja eher so, dass do kee Wasser is un dann kommt die Flut oder Tsunami oder was auch immer. Un dann geht's ruff. So, jetzt nemme mer dann awwer, ja, mittlere Last, do kenne mer den eigentlich ach ausgerüstet losse, ne? Wenn ich jetzt awwer de Zauberstab in die Hand nemme, dann is awwer zappeduschter, ne? Ach ja, schad. Ja gut, dann lehne mer das Schild halt noch emol ab. Wie noch immer groß. Ne, jetzt mol mit, ja, genau. Gut. Gut, so. Jetzt werd's interessant. Im geheime Schneegebiet. Do brauche mir, zuallererscht brauche mir do jetzt mol Ort der Gnade, damit mir net immer den dappische Uffzug benutze müsse, weil mir die Animation zu lang is. Ich mein, die kann mer natürlich abbreche, awwer. Aha. Was soll mir das jetzt sage, dass es Auge der Bestie zittert? Ich mein, ich tät ach zittere, wenn ich komme würd. Kommt dir jetzt eener angehupst, oder was? Hinne kommt eener angeloff. Is das do Fall, oder wie is das, hä? Ja, also. Ich würd sage, am beschte is, mir schwade dene kaputt. Wow. Das han ich nicht komme gesieh, allewei, bin ich ganz ehrlich. Da ich net weeß, wie die annere zwee Helde do sin, dun ich do mo vielleicht. Was is denn das? Oh, die solle mo do herkomme. Du, die halle jo net so viel aus, die kenne mer jo quasi. Komm, der anner direkt agemacht. So. Die Geschicht is jetzt, was is das dann do owwe fer e Knilch? Dun doch einfach jetzt mo anvisiere. So, un ich wart jetzt mo druff, dass er runnergehupst kommt. Genau. Wie sieht denn das aus? Kommt der do net durch, hä? Kann der schieße? Wie is denn das? Sag mol, frisst der sei eigene Tentakele? Sieht fascht so aus, ne? Was is denn das? Eklig Vieh. Ajo, spuck du nur do rum, ey. So. Drecksvieh, ey. Guck das an, wie sich do owwe hinne. Ah. Ey, du gehsch rin, denksch an nix Beses un dann kommst du ins Kreiz gehupst, ey. Un dann bisch du do in de Fall. Ne? Weil das Drecksvieh, das dut di dann do vorm Ingang hocke, dann kommsch du nimmi raus, dann bisch du do, hosch die Arschkart gezoge, ne? Also, wie mer so fies sin kann, ey. Gut. Ah ja gut, dann würd ich sage, gehn mer die Trepp ruf, ne? Stark. Richtig, richtig stark. Oh, guck mol, du kannsch runnerhupse. Lohnt das? Sieht mir e bissje hoch aus. Für meine Geschmack. Ajo. Was noch? Ich glaab, es hackt. So, mer kennt jo ach mol ausprobiere, wie das so funktioniert. Stark. Was war das? Die Kotzerei, du, das werd so Todesgedönse, ne? Was is so jetzt los? Aha. Aha. Spring mol e bissje weg, du. Hopp. Oh, oh, fuck. Stopp. So hammer net gewettet. Gut. Das war ewe fucking knapp, ey. Stark. So, wo is das anner Drecksvieh jetzt? Do owwe. So, mei liebes Mädche, jetzt pass uff. Solle mer do mo... Schön. Un noch emo. Wie, nix mehr. Wow. Ja, nimmt das kee Schade mehr, oder wie is das? Nee, stech zu. Der Ort der Gnade hatte mer do net, ne? Ah, wenigstens hawwe mer do Marikas Pfahl, ey. Gott sei Dank. Gott sei Dank, ey. Wo is der? Der Cash. Das is gut. Allerdings wollt ich jetzt eigentlich, wenn ich ganz ehrlich bin, hier mo noch e Fläschelche. Ich wollt eigentlich noch so e Fläschelche, ach, von de Heiltränke in die Zaubertränke mache. Was is das dann? Schla doch. Jetzt hot er do den annere Shit in de Hand, ey. So. Herrgott, Dunnerwetter noch emo. Das is awwer e kompliziert Geschicht, das do. So, kommt jetzt do owwe widder die Tentakel runner. Octopussy, wie sieht's aus? Jo. Jawohl. Geb em. Geb em. So sieht's nämlich aus. Das Drecksvieh hinner dir hosch gleich mit erledigt. So gefällt mir das. Genau so muss das nämlich sinn. Wow, weg. Ich wollt doch wegspringe. Is der Marikas Pfahl jetzt noch aktiv, obwohl das Vieh tot is? Alter, die kleine Drecksviecher, die ziehe sau viel ab, ne? Is das dumme Vieh jetzt wieder do, oder wie is das? Ah jo, is wieder do, do owwe hängt's doch, oder? Gut. Net gut. So. So Gedöns. Dann kenne mer wieder unsere Moquin nemme. Gut. Nomo. Jawohl. Stark. So. Und ich finde jetzt, die tun jetzt gar net, also die tun schon ach gar net so wenig aushalle, so im Vergleich, ne? Wenn du jetzt mol die Greeß anguckst, normal mischte die dumm angucke, dann mischte die tot sin. Was geht do ab? Bäderei. Ja. Stark. Gibt das? Neuner. Ach net schlecht. Ich glaub, die Neuner-Lilie brauche mer, glaub ich, sogar. Sehr gut. So. Kenne mer uns do aneplanze. 52.000, fehle halt noch e paar, bis mer nochmol levele kenne. Ach, wieder was Dunscht, ey. Fritzje is am Start, sehr gut. Wie sieht das aus? Lichter nur, oder? Kenne mer das insammle? Tatsächlich. Das net, oder? Ja, den Dunscht do bräucht ich jetzt net, ey. Das is jo dei eigen Hand vor de Aue net. Nee, doch, ne? Wo sin mer? Genau. Wart emol. Ja gut, steht so an, mir fahre dann hier mol de Weg entlang oder beide. Un hoffe. Ah, guck mol, was geht do ab? Gut. Geht's hier weiter? Ja. Also, das is jetzt schon so e bissje. Alter, was geht denn do ab? Ich glaub, es hackt. Reitet der uff'm Wolf do rum? Gut is, mir sin jetzt in dem Gebiet, wo mir ewe hin wollte. Also, was heißt ewe, aber schon seit länger mo hin wollte. Schlecht is, also erschtens is es zu duschter oder zu newwelig. Zwotens, was geht do ab? Ach. Das is doch wieder Rotz, ey. Das is, wer überlegt sich sowas? Mit de linker Maustast nur rechts schlan und mit de rechter Maustast nur links. Das kann doch nur einer sin, der se nimmi all hat. Hört sich an wie Skarabäus. Do unne hängt der, ne? Siehn ne? Tut do auch was zische. Sehr schön, Achter. Kenne mer gebrauche. Ich han kee Plan, wo ich do bin, ey. ich schon wirklich kee Plan, wo ich do bin. Vielleicht sollt mer wirklich mol gucke, dass mer mol an unser Rune nochmol drankomme. Die gehn jo in der Richtung. So, un do war jetzt der dabbisch Wolf, ne? Tschüss. Drecksvieh. So. Ah, do hommer. Do mache mer mol e Markierung hin. Dat finne mer dann nämlich. Nee, ich will jetzt, dann geh ich halt zu Fuß. Jetzt weeß ich net, die Eens war's, ne? Ja. Kommt jetzt noch so Drecksköter, Vieh, Wolf, Gedöns, Ding angeloff, oder wie is das? Das Problem is, ich will jetzt gar net wisse, was ich do links un rechts alles leie losse. Was jetzt? Ah jo. Was is denn das jetzt wieder? Mach ne jo net schwarz, do wär de Kontrast zu gut. Im weiße Schneegebiet, überall, hier, überall Newwel un dann noch weiße Gegner. So, knapp war's. Bist du noch net tot? Dann werd's Zeit. Knapp war's außerdem. Is die Frage, do wär wahrscheinlich de Speer vom Kolleg gar net so schlecht, ne? Das große Vieh kann sich jo net so gut bewege. Un 's Fritzche wär vielleicht aa gar net so verkehrt, ne? Ah jo. Ich schon grad uff Trinke gedrickt. Alter, wie mache mer das am beschte? Also wenn ich ganz ehrlich bin, an dem Wolf deet ich jetzt am liebschte einfach vorbeireite. Weil ich kee Bock uff den han. Aber, oh, do muss ich uffpasse, dass ich halt aa net runner purzel, ne? Oder? Wart emol. Ne, vielleicht. Ach, kee Ahnung. Mer sieht jo nix. Komm, mir reite do mol weiter. Vielleicht komme mer dann irgendwie zu der Kart. Dann komme mer nochher nochmol zurick. Ich will jetzt die Kart han. Un am liebschte noch Ort der Gnade. So, ne? So is jetzt wieder die Geschichte. So geht's hier scheinbar net lang, ne? Alter, kee Ahnung. Theoretisch würd ich do jo aa net siehe, wo dort vielleicht Ort der Gnade wär, ne? So duschter, wie's do is. So lang, hä? Ach, Gott sei Dank. So. Ah, do werd's aa e bissje heller, ne? So, wo hammer dann jetzt? Is dann die Eens. No. Ich sieh de Strahl doch gar net. Ah, der is noch e bissje arschweit weg, ne? Ja gut, do würd ich sage, do driwwe gehn mer mol Hallo sage, hä? Mache mer uns mol bekannt. Gar kee Thema. Sagte er und starb. Jo, die zwee sin weg. Du mer mol die Waff wechsle, deet ich saan. Un dann kenne mer do die normale Waffe von uns nemme. Was geht mit dir ab, Fackelmeister? Net viel halt, ne? De nächste, der fort is. Bevor du in dei Horn blose duscht, kriegst du ach dei Schläh ab. Sehr gut. So, noch zwee Stick. Das war jetzt aber schon wieder deutlich knapper, als ich das eigentlich gewollt hab, muss ich jetzt fairerweise sagen. So, was hammer dann do? Roverfrucht. Un hopp, brauche mer net. Nemme mer trotzdem. So, was hammer hier? Net unbedingt was, was mer jetzt wirklich brauche, ne? Hole mer uns mol unser Kart. Scheen wär's halt, wenn der ganze Rotznewwel mol weg wär. Ich glaub, mir brauche mittlerweile irgendwie 140 oder zwische 140 un 150.000 Rune, bevor mir levele kenne. Das is natürlich ach e ganzer Arsch voll. So. Also, do hinne misse mer mol hin. Un do sin mer irgendwie herkomm, ne? Han ich eigentlich net so viel Luscht, noch emol annezugehe. Ich deet saan, mir geht erscht mol zu de drei. Drei is do hinne. Un mir gucke mo. Oh. Aha, das is widder so e unsichtbares Drecksvieh. Wenn mer einfach do bleiwe, wart mol, wie fährt denn das? Komm, mir springe mol ab, du. Du, die. Ah. So wie's aussieht, unterbreche die mich in meinem Schlag. Nur, dass mer drüber gesproche han. Drecksviecher. Irgendwie in dem Spiel gibt's nur Drecksviecher. Ich heer do widder komische Geräusche. Kann sinn, dass mer gleich 's Spiel nochmol nei starte müsse. Warum steigt er denn jetzt ab? So, do hinne kommt se angeschlappt. Mol guck, gespannt, was sie druff hat, die gut Fraa. Wow. Die haut do bese rin, ne? Awwer is leider net gut genug für mich. Aha, ein uralter Drachendunkelschmiedestein. Sehr schön. Dene brauche mer nämlich. Noch zwee Mo. Dene brauche mer noch für unsere Schüreise des Todes. Dene brauche mer noch für unser Katanas. Un den brauche mer noch für de Mohgsspeer. So, un wenn mer die alle gar hon un dann geht hier die Post ab. Das heeßt, wird noch drei Stick fehle. Circa. Irgendwas macht do komische Geräusche. Ah jo, do kommt wieder so Drecksvieh. Wer kommt dann uff die Idee, dass das e gut Idee wär? Da, Alter. Un das zwee. Ach, jetzt is er weg. Darf ich denn das finne? Wo is er denn jetzt? Ja, jetzt will ich's schon wisse. Ich heer en doch irgendwo do rumbaldowere. Was is denn das jetzt? Is er jetzt tot? Wahrscheinlich net. Das war do owwe das Vieh, hä? Kann ich das ach irgendwie kaputt mache? Steinschwertschlüssel, sehr gut. Leit, das is schon gar net so angenehm, das Gebiet hier. Alter, is der als noch net fertig? Irgendwann reicht's doch ach noch emol. Alter, wie geht denn das jetzt? Der hat nur noch so viel Energie gehat, ey. Tief durchatme, ganz tief durchatme. So, wo sin dann jetzt mei Rüncher? Hinne. Noch sieh ich se net. Do müsst einfach Entfernungszahl dran stehe. Was weiß ich, noch 100 Meter, noch 300 Meter, noch Kilometer. Dass du mol grob wisst, was do jetzt Sache is. Komm, so. Ja, jetzt, wo is das Drecksvieh jetzt? Der, weh, der gibt nur 1000 oder 10.000 oder so, ey, der soll schon 50 gewwe oder so. Alter, hopp, ey. Jetzt sin mei Seele, also mei Rune, die sin jetzt höchstwahrscheinlich ach wieder bei dene dappische Blitzdinger, ne? 10-Sekunde-Regel. Äußerst unschön. Alter, wenn ich gewusst hätt, dass das Gebiet so nervig is, hätt ich mir's vielleicht annerscht überlegt. So, wo is er jetzt? Na komm, reit mol e bissel schneller, dass ma ungefähr sieht, wo er is. So, dann springe ma do mol ab. Wie, is er jetzt wieder weg? Was sin das dann für Aktione? Dann bleib doch ach emol do. Irgendwie heer ich do was. Is der do hinne? Ja, der is net zum Umbringe, oder wie is das? Jo, do hab ich jetzt dann awwer aa kee Luscht mehr. Entweder, wenn der net sterwe dut, was soll ich dann mache? Ich meen, es kennt natürlich noch sin, dass er sterbt. Ach Gott, ehr Leit, wie viel sin das? Komm, loss stecke. Du und eich annerer Depp. So. Jetzt gucke mir uns hier mo e bissje um. Was war das jetzt? Shit. Jo, tret druff uff die Ratt. Die dut mir aa uff de Sack gehe. Kann ich jo verstehe. Ach, wenigstens hammer do Marikas Pfahl, dann geht die Geschichte schun mol e bissje schneller. Bei dene ganze Ratte is jetzt der Mohgs Speer vielleicht gar net so verkehrt. Weil... Ah jo, do is die Mutterratt. Ah jo, is so die Mutterratt. Ich will zuerscht mol Rune hon und dann kenne mir nochmol schwätze, Mutterratt. Ah, shit. Pass mol uff. Wo bisch du? Was is denn das? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Jawohl. Scheen mit dem Dreizack in die Aue ringebollert, ey. Und das alleweil gsieh. Geil, hä? So, Auge vom Y. So, was gibt's denn hier noch Schönes? Guck mol, do owwe is noch so Drecksvieh, ey. Mir gefällt das alles net so gut. Tut der genauso viel aushalle, wie is das? Was gibt denn das, wenn's fertig is? Wow. So hammer nicht gewettet. Geht das durch die Wand? Ja, nein, vielleicht. Ja gut, das zieht jo stark viel ab, ne? Wie mach ich denn das jetzt? So rum? Ja, so. Stark. Ach, das gibt's immer für die. Schon gedacht, das wär was Besonderes, aber das scheint jo, jo, naja. Scheint jo dann doch nix Besonderes zu sinn. So, wie sieht's aus, Fritzje? Aha. Guck mol, do unne hammer noch was. So. Rowa-Früchtche. Tät mich jetzt schon interessiere, ob do driwwe in dem Ding was drin is. Do sieh ich jetzt so direkt kee Ingang, ne? Awwer do komme mer rin, wart emol. So, nämlich, ich hab mir das wie folgt vorgestellt. Mir mache do Doppelhupser. Nein! Nein! Jo. Gut, vielleicht is do ach e Wand, die ma kaputt schlage kann, awwer mit dem Doppelhupser, das funktioniert jo eigentlich ganz gut. Wahrscheinlich reicht sogar eener. So sieht's nämlich aus. So. Der is an, wie se das Ding do wieder versteckt han, hä? So, kommt do Bossgegner? Nee. Unträgliche Raserei. Mhm. Wie komme mer do jetzt naus? Aha. Eenfacher, wie ich befürchtet hab. So, do nuff. Is der jetzt dot? Net dot? Ah, jetzt. Ich wollt grad schun sage, das war jetzt e bissel verwirrend für mich, weil er do so halb dot geleh hot, awwer dann irgendwie doch net so richtig dot. Was is mit em Fritzi? Hot der kee Luscht mehr? Ah. Sodele. Alter, do sin aa noch von dene Viecher, ey. Wie viel gibt's denn do? Meen, eens dät reiche. Ich weeß jetzt net, für was das Auto gut is, awwer mitnemme du mer das schun, ne? Gut, awwer ich dät saan. Ah, stopp. Oh, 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 oh. So, jetzt sin do genug. Nein, nein, nein. Fuck. Alter, war das knapp, hä? Fascht wär's ins Au gang, ey. Fascht wär's ins Au gang. Do is noch eener. Alter, wo kommsch du dann her? Ich find das awwer ach immer e bissje unhöflich. Die kennte jo mol Bescheid sage, wenn se sich von hinne anschleiche. So, jetzt eigentlich steht dort jo die drei wär do, ah, do hinne, wart emol. Do hinne is die drei. Das erscheint mir jetzt uff de erschte Blick e bissje hoch zum Runnerhupse, ne? Awwer wenn mer hier rumgehe, Genau, dann kriege mer das hin. So, un hier is e Höhl. So, un Höhl heißt Ort der Gnade. Na, gucke mer mol, ob do jetzt uffm halwe Weg widder irgendwas is oder net. Ja, do. Ich dät sage, mir dun se erscht mol was ausgewwe. Weil das is mir sunscht, nochher sin se widder alle weg. Mhm. Nemme mer das. So, ihr Leut, awwer es hat kee Wert. Ich muss jetzt 's Spiel doch nochmol kurz neu starte. Weil das macht widder so komische Geräusche. Un ich weeß net, wo die herkomme. Ah, kenne mer jo mol was trinke. Un mer kenne natürlich aa kurz die Paus mache, während ich das neu starte. Un dann geht's in 10 Minute widder weiter. Bis gleich. So, do sin mer wieder. Jetzt is de Ton ach wieder besser. Gucke mer do mo grad. Also hier. Okay, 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 okay. Do druff könnt mer. Gucke mer mo vun do runner. Mhm. Wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, sieht das jetzt awwer zunächst mol net so aus, als kennt mer do übermäßig viel bekomme. Um net zu sage, gar nix. Jo, wissen er was, mir losse das. Werd wahrscheinlich so schun nervig genug sin, das Eckelche do, hä? Okay, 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 okay. Also hier ging's runner. Steig die uff, bleib die leie, wie is dann das? Hier geht e Tür net uff. Das gibt dann wahrscheinlich irgendwann mol Abkürzungen. Mhm. Das is e Uffzug. Wenn ich do druff geh, was passiert dann? Ah jo. Wenn du do wieder in der Eck bisch un er dann wieder geh die Poschte schlägt. Ey, do kann mer echt dann die Luscht verliere, ey. Mer gucke gleich emol. Vielleicht han ich do vorhin was missverstann, wo der Uffzug hochgang is. Vielleicht war der Uffzug jo quasi schun das, wo mir hin wolle könne, wie auch immer. Wo sin die jetzt? War doch eener. Das is jetzt e kleines bissje ungünstig. Also ausrüstungstechnisch hatte mir jo hier so e Hämmerche. Kann ich den bitte mo hier in zwei Hänn nemme? So. So. Oder ach, wie nennt mer das? Sekundär. Naja, gut, das is jetzt net so arisch. So. Brauch halt viel Schläg, ne? Der is halt ach net ufgelevelt un nix, awwer der is halt fer die komische Viecher do e bissje besser geeignet, muss ich sage. So. Ajo. Schmeißt der mit Steen, ey, ich glaab, es hackt. Ja. Sag mol, geh doch mol weg. Bildschirm. Guck mol, do hinne wär e Leiter. Du awwer ach. Das Händler, is das eener, der... Nee. Gut, noch eener weg. Als weg mit, ne? So, wo geht's do hin? Vielleicht schaltet mer do jetzt irgendwann demnächst mol so Abkürzung frei. So, der is schon mal weg. Vorerscht. Vielleicht kommt ja die Treppe oder die Leiter wieder hoch, aber gut. So, kommt der da hochgekrabbelt? Wie is das? Bleibt der unne? Ah, jo, kommt der hoch. Es is bizarr, so kleiner Trottel, ey. Muss ich jetzt wieder warte, bis der da hochkommt, oder wie is das, hä? Ja, der is zu bleed, für nochmal hochzukomme. Jo, ach, das is halt wieder, weescht du, geht's runner un ruwwer un dann weescht du nie, wo un was is der richtige Weg un so. Wow. Shit. Der kommt immer so schnell ins Taumele. Der kann ja nix wegstecke, ey, gar nix. So ein Waschlappe, ey. Nur vor der Stärke 40. Am liebschte dät ich do jetzt so e bissel durchhusche. Jetzt weeß ich natürlich schun net, wo ich do jetzt lang geloff bin. Do rüwwer. Das sieht gut aus. Ja, dann do her. Un dann war mer do irgendwie die Leiter nuff, ne? So, un do war mer nochmol die Leiter nuff. Ajo. War do owwe aa eener oder war do keener? Keener. So, wo is er? Wow, das war knapp. Das war wirklich knapp. Also es war schon sehr knapp. Weil noch e Schlag, do wär das nämlich schon wieder rum gewes, allewei. So, Hammer, Hammer. Hammer, Hammer, ja. Is das do Bossgegner, oder wie is das, hä? Sieht schon so aus, ne? Steht do jetzt awwer doch eher de Mohgwyns Speer noch mol hole, weil Alter, irgendwie kommt mir das Vieh bekannt vor. Ajo. Ajo, was noch? Trink doch was. Jetzt bin ich doch wieder am Arsch der Welt, ey. Gibt's do wenigstens Margaritas, nee, Marikas Pfahl? Jetzt komm ich ganz am Anfang wieder raus, ey. Ey, das is so nerve. Wär ich doch nur verarscht, ey. Do war irgendwo irgendwie noch Leiter. Wahrscheinlich muss ich do irgendwie mo runner. Ah, genau, do war die Leiter zum Runnergehe. Schmiedestein 8, stark. Wo kommt denn der eigentlich her? Trink was, trink was. Noch was, noch was. Trink was. Mir is do eindeutig zu eng. Alter, ey, ich glaub, den hot's ins Gehirn gschiss. Alabaster-Fürstenschwert. Das hört sich allerdings ganz gut an, muss ich sagen. Sag mol, war do noch was? Ah, nee, das war die Leiter, du. Ja. So, do geht's hinne. Das is aa net schlecht. So, Drache-Stäche. Achter, stark. Alter, ey, was do jetzt für geile Stään hagelt, hä? Noch e Achter. Ah, das sin nur normale Schmiedesteine. Ich hab gedacht, das wäre Dunkelschmiedesteine der Stufe 8. Das is dann natürlich wieder e bissel schad. Gut, aber do is jetzt halt so nix mehr, ne? Das heißt, mir müsse hier nochmol hochklettere. Un mir hän noch immer net rausgefunde, wie mir die Abkürzung ufmache. Gut. Ich mein, Reichweite hab ich mit dem Ding schon, ne? Das is schon ganz geil. Aber braucht natürlich auch e bissel, bis er mol anfängt, druff zu, oder loszulege. Stark. So, vielleicht gibt's hier irgendwie noch links oder rechts, wo man dann die Tür hier, ne? Wissen ihr, wie ich meine? Gut gemacht, gut gemacht, gut gemacht, gut gemacht. Um net zu sagen, sehr gut gemacht. So, do owwe is aa noch eener rumgehupst. Ah, do muss doch dann irgendwo die Abkürzung sin zum Freischalte. Das gibt's doch gar net. Sin zwee Stick. Wenn du den runnerschubst, ne? So. Nein, du bisch aber doch ach blöd. Ah, guck mol, do is aa noch eener. Genau, so hatt ich mir das gedacht. Hatt ich den übersieh oder sin die einfach immer dort, wenn ich sterbe? Ja, un noch emol, un noch emol. So, guck, un do owwe is aa noch eener. Das is en normaler, aber egal. Achter. Aber wo die Abkürzung jetzt is, han ich noch immer net gesieh. Die muss jo do eigentlich irgendwo sin. Wahrscheinlich muss mer dann do owwe runnerhupse un dann kommt mer do hin, aber ach, hier is jo erscht noch der anner Knallkopp, ey. Vielleicht do irgendwo in de Eck. Was hat denn der überhaupt für e Reichweite? Genau, dort in der Eck. Alter. Wow, das war fascht in die Hos gang. Kommt der jetzt do runner? Wie is denn das? Ja, mir muscht alleweil mit Abgang mache, das wär sonst in die Hos gang. Ich würd gern mei 40, 50.000 Rune behalle, die dort hinne beim Bossgegner leie. Jetzt so schon schwer genug, die nochmol zu krieche un weit druff zu gehe. Wo is er? Nimmi do. Hat er gedacht, oh, komm, der is mir doch e bissel stark, das losse mer lieber. Nee. Nein. Nein. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Nochmol, nochmol springe, nochmol springe. Spring, spring, spring. Immer schön springe, mein Lieber. Immer springe. Wow, runner, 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 runner. Noch eens. Kommst du runner? Traust dich? Oder bist du Schisser? Ja, do hinne in seiner Hehl, wo er mit seinem scheiß Gravitationsrotz anfängt, do hupst er rum. Guck der an, wie er do steht, wie so Geier. Ich mein, viel Energie kann der eigentlich nimmi han. Nur jetzt wart er, bis ich do hochkomm. Ha. Ach, en Neuner. Ach, geil. Normaler. Do sieh ich jetzt aber so uff Anhieb ach net, ach kee, hier, wie heißt's, Abkürzung. Und so, hä? Warst du ewe net? Do bin ich herkumm. Do is ach nix. Ach, ich bin aber ach so bleed, ey. Jo, das. Nee, manchmal, do muss mer echt. Ja, gut. De Mogi. De Mogi. Du mer die Imitator-Träne. Alter, bloß der mich do mitte durchs Ding durch. Mei Kolleg jetzt wenigstens komm. Und genau unnerm Arsch leise von dem Drecksvieh. Ich wollt grad springe, ey. Gut, egal. De Vorteil is, mir han jetzt die Shortcut freigeschaltet, wenn mer ne finne. Mir sin wieder uff, also hier. Mir han wieder unser Fläschelcher und alles. Wo war denn der? Der Steen, war der net do irgendwo in der Eck? Naja gut, schon jetzt ach kee Luscht zu gucke, wo der war. Was is denn das? Ey, Schlag und du bisch weg, oder was? Ach so, nee, ich glaub, ich hatt noch net mei Schlabbertränkche getrunk, ne? Nochdem ich de Kolleg beschwor hab. Und dann hol ich nur, ja, kä Ahnung, drei Viertel, zwei Drittel Energie rum. Unschön. Äußerst unschön. Ja, nur der hinter dem kannsch du schlagen. Müsse mer gucke, wie mer do so e bissje näher dran komme. An die Lady. Ich bin grad am Überlehe, ob an der Stell net vielleicht das mei Katanas besser wäre, weil das braucht net so lang, bis es mo loslädt. Was war 'n das jetzt? Komm, komm, komm. Nomo. Jawohl. Shit. Bin ich fascht tot. Ne, noch net ganz, awwer fascht. Un jetzt quasi ganz. Ja. Nee, ich tät saan, mir probiere das eher mo mit de Katanas, weil die sin e bissje flotter unnerwegs als der Speer. Un so richtig viel Schade hat er jetzt eigentlich aa net gemacht, ne? Ja. Mir versuche es mo. Das Vieh, das hupst halt schon aa viel do rum, ne? Alter, ich schon gedacht, das hot wenigstens e kleines bissje, wie soll ich 'n saan? Verzögerung. Jetzt schlaat er, wenn ich bimmle, wart emol, natürlich. Diesmol hatt ich volle Energie. Also diesmol hatt ich wirklich volle Energie. Ich muss jetzt halt fairerweise saan, dass ich net so wirklich e Plan hab, was gege das Vieh e gudi Taktik oder Waff wär. Weil jetzt der Blutungsschade so per se hot der, find ich, net so richtig viel abgezoge. Klingelt doch jetzt da. Klingelt doch. Warum klingelt der dann jetzt net? Ach, schon jetzt schon kee Luscht mehr, ey. Alter. Die sin, find ich, bissje besser unnerwegs wie de Speer. Shit, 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 shit. Guck mol, das hammer noch gar net gebraucht. Jetzt bräucht mer's. Shit. Wo is er denn jetzt anne? Ah jo, was denn noch, ey? Wo is er dann jetzt? Hat der wieder seine Gravitationsrotz? Shit. Nein! Jawohl. Tschüss. 144.000, das kennt jo vielleicht grad reiche für e Levelche. Es kennt mer do noch kurz rundlaafe, ob do net vielleicht noch irgendwo so in der Eck so Schmiedestääche wär, ne? Das kann nix sin. Ja, das war mir wieder klar. Was do in de Mitte? Weil das so hell is. Es hat nix zu sage, oder? Net, dass ich jetzt wieder irgendwas leie losse und mich dann nochher ufrege. Gut, das hätte mer aa geklärt. Ich glaab, mir gehn jetzt nochmol zu dem Ort der Gnade. Na, gucke mer mol, ob mer noch e Levelche mache kenne. Natürlich nicht. Aber mir han jo noch so hier Runepäckcher. Pass mol uff. Nutze mer mol eens. Das reicht net. Dann mache mer noch eens. Das mischt dann, kennt dann, ich mään so 100, war's 154, 155? Sehr gut. 32. So. So, un was mer jetzt aach mol mache is, es führt jo kee Weg dran vorbei. Mir gehn jetzt nochmol in die Tafelfeste un dann gehn mer mol zum Schmied un dann gucke mer mol, ob der noch was aus dene Waffe raushole kann. Was is denn do eigentlich, ne? Ich weeß gar net, ob mit der jemals schon mol geschwätzt han. Naja, so viel wie se schwätzt, han ich aa nix verpasst. Am liebschte deet ich mit em Schwert druffhaue, dass se mo s Maul uffmacht. Naja. Ah, pass uff. So, nämlich Gräberlilie 9. Ah, han ich zwar, aber stopp. Hier, Inventar. Nemme mer mol so een. So. Dann kenne mer das Ding do aa mol noch ufflevele. So, jetzt gehn mer dorthin. Do brauche mer awwer aa nochmol Rüncher. Naja, mol gucke, ob das reicht. Waffe verstärken. So, un de Mohgwyns Speer du mer jetzt aach mo noch verstärke. So. So. Was hän mer jetzt ausgerüstet? Plus 10, plus 10, plus 9. Misst der eigentlich aach noch mo e bissje mehr rinzeppe. So. Jetzt. Jetzt probiere mer, bevor mer jetzt do hinne weitermache, gehn mer jetzt dann halt doch noch mo do her, dass ich das noch emol ausprobiere kann. Jetzt weeß ich widder net, in was für Richtung ich laafe muss. Unner Garantie is es widder die falsch Richtung jetzt. Mit Sicherheit. Ja, obwohl, hier is... Oh, oh, oh. Das wär schon widder fascht in die Buchs gang, das do, hä? Mach mol e bissje Musik an, der braucht ewig un drei Tag. Bim, bim, bim. Gut, awwer das kennt jetzt schon tatsächlich der Ufzug sin, den ich gemeent han. Der geht dann hoch uff dieses Plateau. Weil das muss jo hier irgendwo in der Eck sin. Un so lang wie der fährt, fährt der hoch hinaus. Dü, dü, dü. Dü, dü. Dü, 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 dü. Dü, dü, dü. Dü, dü. Un dann kann ich gleich mo noch die Fläschelcher widder umpole. Tiefer Brunnen von Ainsel. Wo sin mer jetzt? Mondlichtaltar, genau das Ding hammer gesucht. Also, schon seit ewige Zeite sin mer uff de Suche no dem. So, jetzt kannsch du dich do mo hinpflanze. Auf geht's. Setz dich. Rutsch doch mo aus. Die alte Knoche. Flasche. Hinzufüge kenne mer net, weil mer nur vier han un kee fünf. Awwer, nee, das will ich net. Hier, verstärke. Nee, verteile, so. So wollt ich's mache. So. Genau do owwe sin mer jetzt nämlich. Un mir wolle nämlich... Ja, mir laafe äfach mo hier in die Richtung. Hier, ah, do geht's hier hoch. Gut, dann kenne mer do rechts un links gucke. Was mer do noch alles han un finne un krieje un überhaupt un tralala. Aha. Do fängt's nämlich schon an. Bimmle mer mo 's Gleckche. Der is awwer aach nervig. Das sieh ich jetzt schon. Wie hat er denn das eigentlich gemacht? Der hat in e ganz anner Richtung geguckt un geschlaa. Schlabbertränkche. Schlabbertränkche für Magie. Nee, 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 was gibt denn das, wenn's fertig is? Hat der mich doch getroff? Wie hat er denn das gemacht? So, jetzt aber. Tschüss. Großen Gegner zu Fall gebracht. So sieht's nämlich aus. Alter, do hän mir direkt wieder e Levelche am Start. Komm mal, mir gucke jetzt erscht mal do noch um die Eck. So, ne? Kathedrale von Manus Celes. Sternenlichtsplitter. Gut. Noch eine. Das sieht irgendwie so no Fall aus, wenn ich ehrlich bin. Warum gibt's denn do eigentlich so viel Sternenlichtsplitter? Also jetzt net, dass ich mich großartig beschwere wollt, aber ich kann mich nicht dran entsinne, dass ich die schon mal jemals für irgendwas gebraucht hätt. Weshalb ich das jetzt zunächst mal e bissje merkwürdig finde. Lauter. Guck mal, die gäbe immer nur die Todeschädel-Rune-Päckcher von der Größe 1, ne? Das kennt ja auch mal Zweier oder Dreier sin. Also grad im fortgeschrittene Spiel quasi. Wahrscheinlich brauch ich die ganze Dinger jetzt gleich für irgendwas. Do werd's wahrscheinlich uf die Ebene unne drunner gehe. Mit annere Worte, do wolle mer net hin. Sondern mir gehn jetzt schön ins Inventar. Do gehn mir do hin, nemme alle siwwe und hoffe, das reicht. Ah, das reicht net. Ja, jetzt hän mer nur noch 11. Es is jetzt eigentlich wieder viel zu viel. Ja gut, do hab ich halt noch 5000 übrig, was soll's. Gut, also Stufenaufstieg, hier Arkane. So, dass mer das aa mo uf 40 kriege. Und dann gucke mer mo, dass mer die Kraft nochmo, oder die Stärke heißt, hochgelevelt kriege. Ja, do geht's, tät ich sage, runner uf die anner Ebene. Gut, uf der annere Seit, mer kenne jo schun do gucke, wo mer rauskomme. Das wär kee Problem. Weil mir hän jo owwe jetzt Ort der Gnade, do sin mer jo ruckzuck wieder owwe, ne? Ah, do geht's doch runner, ne? Do geht's hundertprozentig uf die anner Ebene, ne? Jetzt geht's do runner. Do komm ich ach do nicht mehr hoch. Und wo komme mer do jetzt raus? Sieht aber e bissel eklig aus. Und wie Fall sieht's ach aus. Ring anstecken, bitte was? Heirat ich die jetzt? Mach ich jetzt e Antrag oder was? Ja. Und jetzt? Bis jetzt is noch e bissel unspektakulär. Jetzt tut er sich tatsächlich mit der verlobe. Heirate. Blutbesudelt, hä? Is das die Schwester von meiner? Weil genau die anner Seit. Au. Und jetzt? War's das? Oder passiert do noch was? Oho. Was bist du für ein? So it was thee who would become my lord. Perhaps I needn't have warned thee. I am pleased, however. Thou art a fitting choice. I go now to the night sky. It is there I shall find mine order. I bid thee travel the path of the Lord, and once all is done, we shall see each other once more. Ja, bin ich mol gespannt. So, mehr gibt's do jetzt natürlich wieder net zu hole. Das is natürlich wieder klar gewes. Ach doch, do war mo was, das. Dunkelmond-Großschwert. Jo, das hört sich gar net so schlecht an. Un wo komme mer do jetzt raus? Sackgass oder? So sin mir jetzt aa net herkomm, ne? Ah, do is noch was. Okay. Aha. Is das jetzt immer noch hier owwe uff dem oder is das jetzt quasi unne? Das kennt noch immer owwe uff dem Plateau sin, ne? Misst mer dann gleich siehe, ob mer hier schun mol ware oder net. Jo, Ruin des Mondanwesens, hört sich schun so an, als wär mer noch immer owwe. Aha. So, das Drecksvieh is schun mol weg. Hat uns zwar noch vergiftet, awwer naja gut, Geistertal-Lilie, Stufe 2 is jetzt natürlich net so berauschend. So gegnertechnisch werd das awwer schun langsam fies, ne? Wenn dann so Knilche quasi schun die normale Gegner sin, will mer dann wisse, was mer dann do für Bossgegner krieje. Awwer do muss doch jetzt mehr sin wie nur der eene Knilch do, oder? Kann's doch jetzt net gewes sin. Awwer scheint nix zu sin. Awwer do driwwe sin aa noch, do geht's weiter. Un in der anner Richtung misst's eigentlich aa noch weitergehe. Naja, gut, mir gucke zuerscht jetzt mol do. Noch is net viel zu hole. Kannsch du jetzt bitte mol absteige? Danke. Mir nemme uns erscht mol Fläschelche, tät ich sage, ne? Die Bimmelmeister. Ich heer do irgendwie so Art Pferd. Wie komm ich denn jetzt do hoch? Nee. Ach, wo kommt das Vieh dann jetzt wieder her? Das han ich nicht komme gesieh, allewei. Ah, Marikas Pfahl hammer do wenigstens. Das is jo schun mol ebbes. Wie viel Rune hatte mer do jetzt eigentlich gehat? Un wo sin die? Do war die ganze Knallkäpp, oder wie war das? So. Hole mer die uns mol zuallererscht zurick. Wenn ich jetzt mol wieder erwischt, wo er jetzt wieder hänge geblieb is. Welche grad gehe so Gegner. Grad gege so Gegner is es halt total scheiße, wenn du an irgendeiner dummer Wand hänge bleibst, weil du net siehst, was hinter dir abgeht. Deswege versteh ich ach net so ganz, warum, es is, Anvisiere hat ja ach sei Vorteile, ganz klar, aber also es is halt ach schon sehr viel Bullshit in Verbindung mit der Kameraführung. Spring doch. Weescht, dass der, wenn der getroff werd, do kann der nichts mehr mache. Un ich kann uff die druffschlage, do passiert gar nix. Das is das, was mich so unheimlich uffregt, ey. Dann misst er die halt ach einfach irgendwie staggere, dass die nimmi schlage kenne oder irgendwas. Jetzt hat er den Shit wieder net ingesammelt, is mir schon klar gewes. Was war denn das jetzt eigentlich wieder für e Aktion? So. Weescht, un dann gibt's so wenig dafür. Das is halt das Nächste, was em dann uff de Sack gehe kann. So, hier, do war die annere Helde, ja, die losse mer mol Helde sin. Aber ansonschte war jetzt hier, würd ich sage, auch net so richtig viel. Ah, doch, guck mol. War, glaub ich, so Ding für Steinschwertschlüssel. So, mache mer die kaputt. So, wo komme mer dann jetzt hin? Die hat, find ich, verdächtig ausgesieh. Himmelsbernstein-Medaillon plus 2. Is schon mol geil, hab ich aber, glaub ich, net im Insatz. Hier, ne? Erhöht die, ja, das is natürlich schon net schlecht, ne? Aber net unbedingt was, das mir jetzt bräuchte. Gut, genau in die Richtung reite mer jetzt mol. So. Wo sin mer jetzt hier? Ach, das sin genau, do ware mer dann schon. Da misst mer jetzt quasi hier hoch zu de vier. Bin gespannt, ob mer jetzt über den Weg dann wieder hinkomme. Ansonsten müsse mer halt owwe an de Ort der Gnade gehe. Ja. Ah, obwohl, do vorne kenne mer hoch, glaub ich. Jo, jetzt hopp. Muss ich mich jetzt mit dir wirklich rumeiere? Willscht du das? Willscht du das wirklich? Scheinbar schon. Ach, Trottel, ey. Hauptsach uns die ganze Zeit hinnerher gehupst. Un dann guckscht en emol bees an, dann fällt er um. So, die vier. Is das das Ding hier schon? Jo. So scheint aa so Marikas Pfahl zu sin, was das heißt, do kommt jetzt aa glei wieder irgend e Depp angehupst. Ja, das is halt schon blöd, weil die sich so e bissje rumbeame könne. Das is dann schon nervig. Aber wenn du se dann aa emol treffe duscht, dann is halt aber aa schnell zappeduster, ne? Ja, do is dann noch eener am Start. Komm du runner, hopp. Weescht was, ich geh mol do hoch eenfach. Dann kommt er entweder, der losst bleibe. Alter, was war denn das? Nein. Komm, schla doch. Gut. So. Ansonschte is do jetzt nix, ne? Ah, wo kommt der Shit jetzt wieder her? Ich hätt doch do wieder irgendeiner. Gut. So. Fritzje, komm do her, dass mir do mol e bissje schneller sin. Gut, aber ich hab hier jetzt noch kee Höhl gefunne. Do muss hier irgendwie noch irgendwo irgendwas, ne? Wo is de letschte Zauberer? Do is er. Also, ob's de letschte is, weiß ich net, aber zumindestens kann ich jetzt schon. Ach, war net de letschte. Irgendwann wär's jetzt dann halt aa nochmol gut. Oh, guck mol do. Wer is das dann? Do muss doch noch irgendwo eener sin. Ja, jetzt macht er sich so e bissje rar, ne? Weil er jetzt Schiss hat, dass ich en doch noch erwische. Was natürlich relativ klar is, aber unne war mer, glaub ich, schon, ne? Ja, ja, ja. Also normalerweise sin do, normalerweise sin do immer irgendwelche Höhle so oder so diese kleine Gräberdinger. Also, ja, keine Ahnung, wie ich das nenne soll. So, jetzt scheinbar net. Guck mol, gehn mer mol do vorne gucke. Do is hier so komisch Statue. Ah, das is von dem anner Ding, ne? Do war mer ja aa schon emol. Aber hier hinne is noch e Dungeon und do würd ich sage, müsse mer dann mol gucke, dass mer do noch hinkomme, auf jeden Fall. Wo die zwei is. Also erscht mol die vier abschalte. Wenn mer das hinkriege. Is dann die vier? Ach, do wolle mer hin. Oder? Ja. Alter, was geht denn hinne ab? Das is en Drache. Tatsächlich, das is en Drache. Gut, war das jetzt so clever? Do bin ich mer noch net so sicher. Fritzje, Fritzje, komm mol do her, Fritzje. Fritzje. Komm, Fritzje. So. Komm. Net abhaue. Nein, ach, net nur mir schlaen. Einfach sterwe. Warum springt denn der jetzt net? Und wo is der? Wo is denn der Gegner? Hallo? Shit. Jawohl, is der tot? Ja, der is tot. Aber der gibt nur 8000, das is dann halt doch wieder, also, wo mer dann sage muss, na ja, do brauchst der halt die Mieh net zu mache einfach. Ja, 8000 Ecke. Ich mein, frieher hätt mer gesaat, ah jo, die brauche mer, aber jetzt tät ich sage, jo, komm, loss stecke. Das sin viel Drache, ne? War das zu hoch? Nee. Gott sei Dank. Jo, dann gehn mer mol zu diesem Siegelgefängnis. Das scheint dann hier runner zu gehe. So viel Drache wie do owwe ware. Vielleicht müsse mer dann gege Drache kämpfe. Wo geht's do hin? Ah ja, dann müsse mer als nächstes noch hier rüber. Das is natürlich ach klar, ne? Als erscht gehn mer jetzt do hoch. Is jetzt natürlich insofern e bissje doof, dass mer jetzt net frisch sin. Aber es misst eigentlich reiche. Wen kriege mer? Shit. Do war ich net weit genug weg von em. Spring doch weg. Was bleibscht dann jetzt wieder stehe? Und warum? Was geht denn do eigentlich ab? Warum hab ich denn jetzt do owwe so abgeknapst gekriet bei meiner Energie? Und zusätzlich hab ich jo quasi kontinuierlich Energie abgezoge gekriet, ne? Hier. Wiescht. Sehr wiescht is der. Mol gespannt, was der gibt, wenn's fertig is. Er misst ach mehr öfters irgendwie so Sprungangriff mache, muss ich sage. Was? Und genau das is der Punkt. Genau das is der Punkt, wenn du so Depp anvisiere dusch. Und genau das is ach der Punkt, wo ich sag, Alter, wenn ich halt so Mechanik inbau, dann muss ich irgendwie mit der Kameraführung irgendwas annerscht mache. Oder ich muss das Anvisiere irgendwie annerscht umsetze. Aber so kann ich's halt normal net bringe. Oder du musst dann wenigstens die Dungeons so mache, dass du net einfach irgendwo hin und runnerfalle kannst oder hänge bleibe kannst. Irgendwas. Alter, trink doch emol e bissje schneller. Emol in deinem Lebe. Hau doch einfach e Schluck rin und gut is. Ja. Mit dem Mohgwyns Speer brauchsch bei dem, glaub ich, net zu komme, weil er dodevor zu schnell is. Is so schneller Hupser, ne? Das wird wahrscheinlich eher net funktioniere. Hopp. Was is das? Oh, ja, naja. Der erschte Versuch war noch der beschte, ne? Erschte Versuch war noch mit de beschte. Ja, der Angriff is halt bleed. Wow. Ich weiß net, irgendwie. Ich han doch jetzt das Ding, das hat plus 10. Ja, also das Schwert. Ich han Stärke 40. Ich han Arkane uff, kee Ahnung, ich sag jetzt irgendwo 33 oder was is. Geschicklichkeit han ich uff 35 oder so. Oder uff 40, ich weiß nimmi. Ich glaub, ja, 40 is, glaub ich, net. Du musst doch irgendwie, musst doch du einfach, du musst doch einfach irgendwie mehr gehe. Ja, das muss doch irgendwie mehr abziehe. Warum hat er jetzt de dritte Schlag nimmi gemacht? So. Ich glaub, ich loss das jetzt mol mit dem Anvisiere. Das geht mir zu viel uff de Sack, ey. Do siehst du einfach nicht, was in der Umgebung um dich drumherum is. Ich weiß net, wie das in annere Spiele gemacht is. Aber ich weiß nur, dass mir's in annere Spiele net so sehr uff de Sack geht wie hier. Deswege bin ich der Meinung, müsse die irgendwas annerschter mache. Ich mein, do gibt's ja ach Spiele mit Nahkämpf und so. Was is denn jetzt? Jetzt hat er die Seele net geholt. Do kennt ich doch eener zu viel krieche. is er dann. Alter, das zieht awwer ach noch fucking schnell Energie ab, ne? Also es is net nur, dass es jetzt Energie abzieht, sondern ach noch verdammt schnell. Wow. Shit. Trink doch mo schneller, ey. Das gibt's doch gar net. Gut, awwer ich mein, so viel Rune war es jetzt net. Awwer, ey, so, wenn du halt in eener Tour 20.000 verliersch, du schleppert sich das aach. So, ich versteh awwer aach net, warum er die Rune net ingesammelt hat, wie ich uff E gedrickt han. Das is halt das Nächste, ne? Dass er do eenfach sau oft die Eingabe net annimmt. Gut, awwer das wär jetzt quasi so die Gangart. Spring weg. Der griene Ball getroffe. Ich han so das Gefühl, als würd der irgendwie schneller sich abbaue, geht dene. Ja gut, das halt schon, ne? Ich misst halt wahrscheinlich dene Sprung besser time. Un net so viel hupse. Ach, do drin kann ich die aach insammle. Ach so, okay, das han ich net gewusst, sonst hätt ich das ewe mache kenne. Trink! Ja, es is aach jetzt nochmol gut. Jawohl. Alter. rast die Bumbe, ey. Misse mer direkt gleich e Schlabbertränkche trinke, net dass mer do jetzt an dene kleine Viecher do abnibble. Gut. Viechelgefängnis hammer geklärt. So. Das heißt, als nächstes wird's hier runnergehe zu de fünf. Is jetzt natürlich. Wait a minute. Was is denn das für e Strudel? Okay. Ja, für e scheener Überblick hat se gesorgt, aber geht das, genau, das is die richtige Richtung. Wow. Kristall-Männesjer, die brauche mer jetzt net. Ajo. Ajo. Natürlich. Hört sich so e bissje an, als wär do irgendwo Skarabäus am Start. Roder. Roder brauch ich net. Wenn mer jetzt wenigstens Marikas Pfahl do hätte. Gut, das brauche mer eigentlich net. Beame mer uns do her. So. Und dann müsse mer mal gucke, wie mer an unser Rune wieder drankomme. Kenne mer net einfach hier runner oder is das zu hoch? Do war die Drache, ne? Brauch ich jetzt natürlich aa net. Ach, guck mal, do das Ding, das hammer ewe aa gar net gesieh. Was is das? Schotterstee. Naja gut, Schotterstee brauche mer jetzt aa net unbedingt. Das wird wahrscheinlich zu hoch zum Runnerhupse, ne? Ja. Das sieht schon relativ hoch aus. Do war doch irgendwo so e Strudel zum Runnerspringe. Alter, nee, nee. Boah, was Glick. Alter, war ja schon gedacht, wär rum. So, jetzt sin mer aber hier wieder uffm Weg zu unsere, durch de Stee durch, oder was? So. Ah, do sin se doch. Gut. Stark. So, tun mer uns do mol e bissel verstecke. Und jetzt kommt wieder der dappisch Fuchs, gege den mer wahrscheinlich schon dreimol gekämpft han. Ah, mei Seele han ich jo, Gott sei Dank. Was macht er jetzt? Nein! Ach, ich hasse das. Der hupst so schnell do rum, ey. Der kann ja net emol stehe bleibe. Wie soll mer en dann do treffe? Wenn's do jetzt wenigstens so dappischer Marikas Pfahl gäb, dass ich net immer do anlaafe muss. Aber die drei Rondells do, die will ich jetzt schon noch. Gucke, was do für Items drin sin. Wahrscheinlich sag ich dann deno wieder, uch, was war denn das jetzt wieder für Rotz, aber ich meen, vielleicht is ja was Scheenes dabei. Mer weeß es jo net. So, hopp, Lemo, Zahn zu, do. Fritzje. Ja, die Kristallmänner is ja do, ne? Hab ich jetzt awwer ach kee Luscht, irgendwie gege die zu kämpfe, muss ich sage. Weil do müsst ich dann irgendwie Hammer raushole. So, wo sin jetzt mei Rüncher? Natürlich wieder genau am Schlachtfeld. Un de Kolleg kann ich aa net rufe. Kommt der do rin? Wie is dann das? Schmiedstein der Stufe 7 is schon wieder so, ne? Warum kann ich jetzt do net raushupse? Alter, loss mer doch jetzt mol mei Ruh, ey. Du, hon net das jetzt wieder gesieh? Durch die Wand durchgeschla. Fall runner, ey. Fall jo runner. Dann wär ich fort. Wenn er net so schnell hupst, de, kennt mer ja mol de Mohgs Speer ausprobiere, ne? Solle mer das mol mache? Hammer den noch ausgerüstet? Jo. Versuch wär's wert, oder? Han ich ewe eigentlich mei Rune ingesammelt? Bitte, hopp. Sag mer jetzt net, dass ich's vergesse, die Rune inzusammle. Dann rast ich aus, ey. Dann geht was zu Bruch. So. So misst mer eigentlich wieder sin, wo mer anne müsse. Hier links um die Eck. Awwer ich glaab, also dodevor is er erschtens zu schnell un zweitens mol geht er zu gut uff, wie soll ich dann sage, uff Abstand, ne? Un warum kenne die Frisbees eigentlich um die Kurv, also um die Eck fliehe? Un durch Stään durch. Super, wie komm ich jetzt do hinne anne? Ohne dass der mer dabei uff de Sack geht. Gar net. Ja, ingesammelt hatt ich se. Fall doch do hinne runner. Du warsch doch schon fascht unne, ey. Ach, jetzt sin die Rune jo widder dort hinne in der Eck. Un außerdem hon ich widder so komische Störgeräusche. Also so komisches Knischtere. Als wär irgendwo Kabel net richtig drin oder so. Das kann ich awwer ausschließe, weil wenn ich ins Hauptmenü oder so geh, dann is es nämlich weg. Also es is nur hier im Spiel. Un wenn ich das Spiel neu starte, is es aach weg. Fuck. Das war e saudumme Idee. Also das war e richtig dumme Idee. Is es Fritzche noch do? Ja. Ach. Jo, es is in Ordnung, ey. Ich glaab, es hackt. 90.000 oder fascht 100.000 von de Scheißrune weg, ey. Ich will gar net wisse, wie viel Level ich in dem Spiel schon verdummbeidelt hon. Ohne Scheiß, ey. 90, dick getauscht geje 100.000, ey. Den letschte, den han ich nicht komme gesieh. Jawoll. Und der gibt nur 5000, ey, du kommst dir dann schon verarscht vor, oder net? Also ich komm mir do verarscht vor. Außerdem heerscht do noch irgendwie so komisch Vieh. Das wird jetzt aber, oder? Ah, nee, do wolle mer eigentlich runner. Müsse mer do ganz vorne uff die Eck, oder wie is das, hä? So links runner, geht das? Ja, sieht gut aus. Schildkröt. Schildkröte sin mer eigentlich ganz lieb in dem Spiel, die sin net so wiescht. Was kommt do jetzt fer Depp, der mer uff de Sack geht? Bin ich jetzt schon, dass do gleich wieder eener ankommt. Ja, do scheint wenigstens Ort der Gnade zu sin. Un wieder so komisches Rätsel, hä? Gucke mer uns do mol hin. Auf geht's. So. Gut, was steht dann do? Sucht drei große weiße Bestien. Nee, weiße, net weiß. Groß is halt wieder was, was mir jetzt net so gfällt. Mer weeß halt awwer ach nie, in was für em Umkreis mer do jetzt suche soll, ne? Boah. So weit weg werre die jetzt awwer net sin, oder? Das erscheint mir e bissje arschweit weg. Ich geh schon davon aus, dass die e bissje näher in der Umgebung sin. Guck mol, do rechts. Was is denn das? Das Busch? Ja. Du, also die meent er jetzt ja ach net, oder? Also die sin ja net weiß. Also gut, okay, do stand ja ach weise. Awwer trotzdem, das sin mir e bissje zu viel für sowas. Tja. So, is schon mol nix. Ja gut, awwer wo kennt jetzt sowas sin, ne? Vielleicht, wenn ich genug von dene abmurkse, vielleicht kommen se dann raus aus ihrem Versteck. Wo, vielleicht do in der Eck? weeß halt ach nie, kriegt mer das dann angezeigt wenigstens, wenn mer jetzt een erwischt hat oder so? Vielleicht irgendwo in de Bääm owwe drin. Das war awwer große weiße Bestien, ne? Das war jetzt net normale. Drei große weiße Bestien. Welche? Awwer kennt mer doch jetzt wenigstens mol sage, kä Ahnung, in was für em Umkreis zum Beispiel, ne? Dass mer wisst, okay, du musch jetzt halt vielleicht mol bissje weiter weg. Oder dass mer weeß, nee, okay, das is en Umkreis von 100 Meter, das muss jetzt so irgendwo sin. Es hört sich jo schun so an, als würd do irgendwo was krummele manchmol. Warum sterbe do in eener Tour irgendwelche Viecher? Oder meene die do mit do owwe die drei Drache, die dort owwe ware? Awwer das wär e bissje arschweit weg, oder net? Also Drache glaab ich net. Also, ich weeß awwer net. Die wäre schun weiß, das wäre Bestie. Komme die mir nur geloff? Ach. War's das jetzt? Ich mään, die Drache, die sin jo hier irgendwo, ne? Awwer ich weeß net, das is, find ich, zu weit weg für den Turm. Ich hab kä Ahnung, ey. So, owwe die Ruine. Sin die net in de Kart? Weil do links, das sin jo annere, oder? Ach, das is ach nur e Felsen, kä Ruine. Ja gut, von aus der Distanz kann ma das manchmal net so gut unnerscheide, find ich. Un das sin hier owwe die, genau. Alter, soll ma vielleicht wirklich dann nochmol zu dene Drache gehe, awwer, ey, kann ma ja jetzt wohl net erwarte, dass ma die drei Drache do verdruspelt. Oder net? Ich find, das wär e bissel viel verlangt. Wo geht's hier lang? Reicht das fer do hoch? Na, der is net, ne, muss ich ach zurück. Gut, oder kann ma vielleicht von do owwe so e bissje runnergucke, ob ma was sieht. Das wär dann awwer eher do noch eens weiter hoch. Gut, die hot jetzt net gestann, dass die unsichtbar wäre, ne? Is die Frage, würden se das dabei schreibe? Müsste die Drache jetzt net hier irgendwo sin? Also ich kennt mer schun vorstelle, dass das die Drache sin, awwer ich find halt ach, dass das e bissje weit weg is von dem Turm, als dass die gemeent sin könnte. Awwer das, guck mol, war ich in dem Ding eigentlich schun drin? Was is denn? Ach, das wär der Ufzug sin, hä? Jo. Jo. Jo, jo. So, mir zähle jetzt gleich mol. Also, Muss ich do wirklich runner zum Zähle? Sieht ma das net von hier owwe? Vielleicht von do vorne. So, dort is eener. Die Frag is, is der weise? Ich glaab, Drache gelte schon als weise Tiere, oder? Also schlau. Erfahrung. Weil alt und so. Ach, das wird wieder scheiße, ey. Fuck. Domit hab ich jetzt net gerechnet. Alter. Der is awwer ach fies. Is er jetzt runnergefall? Hoffentlich is er dot. Awwer normal kenne Drache jo fliehe, ne? Natürlich is er net dot. Wär jo ach zu viel verlangt gewes. Do muss awwer dann irgendwie noch, do muss jo awwer dann irgendwo noch e Dritter sin. Beamt der sich do net mit der Zeit wieder do hoch? Wo is de Dritte im Bunde? Ich kann jetzt grad ganz schlecht erkenne, wo do vorne und hinne is. Der anner, der heert sich also richtig weit weg, heert er sich ach net an, muss ich jetzt grad mol sage. Fuck. Ja, wieder, weil er die Richtung mittedrin geännert hat, ey. Weil ich den anvisiert hat. Wo is er denn jetzt? Do hinne. Dann versteckle mer uns do hinne im Steen. So, awwer das werre wahrscheinlich die drei Bestie sin, die do unne gemeent sin. Was anneres fällt mer do jetzt net in. Der anner is jetzt wieder hochkomm, hä? Ja, un gegenseitig macht das nix aus, oder wie is das, hä? Alter, das is awwer schon heftig, wenn die drei gemeent sin. Ich mein, wie will ich denn die jemals kaputt krieche? Pickelche bleibt do. Der eine is ja jetzt weggeblibb. Also das heißt, wenn ich eine Drache platt mache un dann kommt der jetzt so schnell net wieder. Denk ich, hoffentlich, vielleicht. Jo, ich mein, hopp, natürlich is das machbar, awwer also es is jetzt net grad so, als wär das irgendwie, als wär das irgendwie Pappstiel gege die Drecksviecher do. Un de Mohgs Speer hatt ich irgendwann mol ausprobiert, do hatt ich das Gefühl, der tut net so viel. Ja, obwohl. Tut schon viel abziehe, ne? Ja, nochmol. Stark. Richtig stark gemacht. Ach, guck, du hosch awwer ach bei diesem Dracheherz so e Schlüsselsymbol. Vielleicht heißt das dann quasi, dass das, ne? Verstehn ihr, wie ich meine? Dass das quasi de Schlüssel is für do unne. So, wo is jetzt der anner, der Schlofkopp? Ah, do owwe. Guck mol, der schloft hier, ne? Awwer sobald ich so halbwegs in de Näh bin, Do wacht der uff un meent, der misst do rumbaldowere. Bleib stehe. Bitte. Ach, wieder so Shit. Alter. Ach, noch mit Ziel hier, ne? Verstehn er, wie ich meine? Cruise Missile. So. Noch emol wär gut. Nein, jetzt is das Ding leer. Ja, die annere hat er fertig gemacht, ne? Mir wär's lieber, wenn er sterbe tät. Shit. Ja, jetzt komm. Jawohl. Guck mol. Is das von dem seinem Schwanz, wo der die, jo, jo, ne? Wo der die umgebrungen hat? Die arme Kleine, och, guck der se an, du. Die arme Häsje. Arschkäst. So, kenne mer jetzt eener uff schnell mache un do runner un dann wäre mer do. Oder geht das net? Do bin ich mol gespannt, ob das Ding jetzt uff is. Also, meiner Meinung nach hab ich das Rätsel gelöst. Dann muss ich dich halt e bissel deutlicher ausdrücke. Ja, mol gucke, ob die Drache jetzt wieder do sin oder ob die wegbleibe. Wenn die halt wieder do sin, dann meent er wahrscheinlich annere. Aber eigentlich den eene Drache, den hatte mer ja schon emol. Kaputt geschwart. Also, ee Drache hammer ja schon vorhin mol kaputt gemacht. Un jetzt noch zwee. Das heißt, eigentlich ware das drei Stück. Ich höre jetzt zumindestens uff Anhieb ach kee Drache mehr. Un das ware halt genau drei Stück. Also wenn er jetzt net die gemeent hat, was meent er denn dann? Guck mol, do de Fels noch hoch. Vielleicht sieht mer dann von do owwe irgendwie was. So, aber die Drache, die sin weg. Die sin erledigt. Oder is das vielleicht doch noch irgendwas do owwe in dene drei komische Glocketürmcher? Do hoff ich nur, dass der dappisch Fuchs nimmi kommt. Ja, allein losse müsse mer se ja net. Müsse mer an dene Kristalldudes wieder vorbei, die mir uff de Sack gehe, die mich 90.000 Rune koscht han. Mit ihre scheiß zielverfolgende Frisbees. So, dann wär halt die Frage, ob vielleicht hier noch irgendwas zu mache is. Awwer das sieht hier net so aus, ne? Das sin jetzt awwer aach so direkt kä Bestie. Boah. Also ich hatt eemol so Turm gemacht, do ware die Sache, die mer do finne un kaputt mache muss, die ware im Umkreis von, kä Ahnung, ich sag jetzt mol 50 Meter um de Turm. Awwer große Sache seh ich hier schun mol gar net, Weise aa net unbedingt. Guck mol, do is vielleicht. Nee, schun irgendwie hot das ausgesehe, als hätt irgendwas gedampft, awwer. Ja, do is awwer, also jetzt, ne, ich hatt jetzt gedacht, okay, das macht hier so Damage um dich drumherum. Vielleicht is do irgendwie was in der Näh, was mer jetzt net sieht, was dann vielleicht Schade nimmt oder kaputt geht, awwer nix. Ah, es sin einfach so saudumme. Also ich mein, du kannsch doch dann emol e klä bissje mehr Hinweise gewwe als nur so Shit. Wenigstens e Umkreis. Kelonas Turm. Die Türm, do gehn mer halt richtig uff de Sack. Do han ich schun in dem eene Schneegebiet schun eener gehat, wo ich net gefunn han. Do sin mer theoretisch herkumme, also do kenne die aa net sin. Sei denn vielleicht, sie wäre unsichtbar. Das glaab ich awwer eigentlich gar net. Lustig wär's, wenn mer jetzt irgendwie so von hinne noch irgendwie rinhupse kennt. Und ich das ganze Rätsel einfach skippe kennt, ey. Das wär am geilste. Das wär richtig geil. Alter, meiner Meinung noch müsse das die scheiß dumme Drache do owwe sin. Was soll denn das sunscht sin? Ja, ich schun 's Rätsel gelöst. Wo hammer das dann? Hier, bei de Schlüssel war das, ne? Hier, Drachenharz. Nee, Herz. Drachenkommunionsaltar, do weeß ich gar net, wo der is. Han ich sowas schun gefunne oder gesieh? Ah, 24 Steinschwertschlüssel. Jo, ich weeß jetzt aa net. Dann mache mer do Markierung anne. Un dann mache mer woannerscht weiter. Was mer jetzt zum Beispiel, stopp, was mer jetzt vielleicht mol noch mache könnt, is hier. Beim Mohg, dass mer do mol durchgehe. Ich weeß halt jetzt net, eigentlich misst mer do davor mittlerweile stark genug sin. Awwer ich weiß es nicht. Was für Richtung müsse mer do eigentlich? Is das die richtige Richtung? Ja. Sieht gut aus. Sieht gut aus. Einwandfrei. Do ware awwer ganze Haufe Arschlöcher unnerwegs. Do kann ich mich noch gut dran erinnere. So, zum Beispiel, was war das jetzt? Misst mer mit dem Fritz hier do e bissje rumlaafe, hä? Es wär e kleenes bissje schneller dann, denk ich. Jetzt stoppt's. Aha. Weil mich würd jetzt schon interessiere. Du, sin die Riese, werre die von dene Viecher do beschwor, ne? Weil es wirkt grad schon so. So, Händler. Wie is denn das? So Feierche, es kennt. Nee, das is nur Lagerfeier, ne? Gut. Gut, kenne mer uns nämlich das Ding hier hole. Heldenrune 3. Blut, irgendwas fett. Gut. Shit. Shit. Schitikowski. Alter. Do is dann das Katana schon besser, weil der Speer, der stößt dir so in ee Richtung. Die Katana, die hon do e weiteri, wie soll ich sage, e größeri Reichweite sozusagen. Aber wenn die so stachelig wäre, dann sin se halt schon fies, muss mer sage. Jo, ich muss jetzt wieder langsam mache. Es hat nämlich kee Wert, wenn ich jetzt husch husch mache. Dann dun mich die Scheiß hier. Ja, die scheine schon von denen irgendwie beschwor zu werre. Un do war noch eener. Na, gucke mer mol, ob mer uns von hinne noch an dene anschleiche kenne. Dass der aa noch sei Schläh abkriegt, die er verdient hat. So, un jetzt gucke mer mol, dass mer von hinne an dene drankomme. Will ich eigentlich ganz gern wieder de Speer vom Mohgwyn hole. So, jetzt kenne mer nämlich hier unser Rune hole. Hä, die hätt er jetzt wieder leie geloss, der Hohlblock. So. Wo sin mer denn jetzt eigentlich? Auf der anner Seit. So, is do noch e Gegner? Nee. Fliegenschwarm. Das is dann wahrscheinlich aach irgendwie für Fäulnis oder sowas. Kee Ahnung. Ah jo, natürlich. Jetzt is wieder die Ladung leer. Ey, wieder der geilste Zeitpunkt für die Geschicht jetzt wieder. Das koscht schon e bissel Nerve. Naja, gut. Mir gucke jetzt, dass mir do jetzt nochmol unser Seelcher kriege, dass mir do emol durchkomme. Dann is gut für heit. So. Wow. Heerscht bal uff, do rumzuhupse. Wenn du's net sollsch. So, wo, do war dann noch irgendwo eener. Ah ja. So. Oh, do hinne steht doch aa noch eener. Wo guckt der an, in was für Richtung? Guckt der zu mir? Sieht grad so aus, ey. Gut. Oh, schon e klä Bäuchelche, ne? So e klä Bierbäuchelche hat er schon. So, un irgendwo war do jetzt noch eener. Do vorne, genau. Pass mol uff, mei Lieber. Du bisch de Nächste. So. Puh, un jetzt unser Seelcher oder Rüncher, die sin do vorne in der Höhl. So. So sieht's nämlich aus. Is do uff jeden Fall schon mol e bissje uffgeraumt. Steht jetzt eigentlich, mol gucke, ob mer hier vielleicht aa noch irgendwo was so am Rand oder so, Höhle oder Seite, wie heißt das? Also wo's ringeht halt. Nee, gut, do war ich halt aa schon. Nee, un do komm ich her. Fascht wär ich do runnergerabbelt. Gut, steht's an, dann gehn mer mol vielleicht zuerscht links rum. Un dono quasi rechts rum. Also in der Höhl ware mer schon. Is die Frage, ob mer uns mit dene do in de Mitte noch mol abgewwe müsse oder ob mer die jetzt erscht mol links leie losse kenne. In der Höhl war ich aa schun emol. Falsches Knäppche. Ach, das is echt so nervig, dass der ganze Shit uff de gleich Tast leit. Ja, do is ja echt de Moglins Speer wahrscheinlich gar net schlecht. Ach, schieße kenne die aa noch. Was kenne se noch alles? Ich mein, uff der eener Seit gibt das natürlich gut Rune, das is schun mol klar. Awwer uff der annere Seit muss ich dann immer am Anfang de ganze Shit mache. Ach ja. So, kleiner Moment, ich muss noch mol kurz was kläre. Wo hammer das dann? Und zwar müsse mer grad e Nachricht weiterleite. Und dann geht's weiter. Nemme mer zuerscht mol unser Schwertcher. Is halt die Frage, ob mer do die teilweise net einfach jetzt nur links leie losse. Awwer ich glaab, mir is das zu riskant. Weil net, dass ich do dann irgendwo rumlaafe un net dran denke un dann hab ich widder die Scheiße. So, müsse mer halt widder in die Mitte, wo unser ganzer Shit is. So. Wo sin die dann? Hier. Wie se do alle gar um dene scheiß Stää do rumlaafe, ne? So. Okay. Jetzt müsse mer dann in die Richtung. Es is, uffm Pferd is das halt streckeweis echt saudumm, ey. Kann mer net helfe, awwer es is halt wirklich so. Gut. Dunkelschmiedstein 9, Kriegsasche Blutzoll. Wow. Wo komme die dann her? Shit. Jetzt kennt ich schun grad widder in die Buchs gehe, das do. So, wo geht's do anne? Stopp. So sin mer ja zu viel uff eemol. Das Schieße, ey, das is halt, weescht, un wenn se iwwer dich driwwer rolle, bisch halt ach direkt dot. Komm, Fritz, hier, was is denn jetzt? Dann gehn mer jetzt, hopp, so mache mer jetzt einfach mol, so müsse mer jetzt mol schnell durchgehe, schun jetzt kee Luscht mehr. So. Falsch. Ich glaab noch, ja, do is e Höhl, das heißt, mir müssen noch e bissje weiter. So, hier kenne mer jetzt schun mol langsam absteige. Ah, do vorne sin se, genau. So, jetzt ware hier natürlich welche. Komm, du kriegsch ach mol noch dei Schläh, bevor du jetzt irgendwie dann mir do vun hinne ins Kreiz rin gehupst kommsch. Jetzt schleiche mer uns schää vun hinne an. So. Ey, lach. Guck mol, jetzt is do ach noch e Heel. Ich hasse das, wenn's do so viel unnerschiedliche Wege gibt, wo ma laafe kann. So, awwer do geht's schun hier direkt, do will ich gar net hin. Also schön die Abkürzung, awwer ich will hier gucke. Ah, do geht's, glaab ich, hoch. Zu der. Genau, jo, natürlich. Jo. Das heißt, mir müsse schun do unne, würd ich sage, mol durchgehe. Ach, schun allweil Schiss kriegt, ey. Awwer die ware schun dot. Ja gut, vielleicht is es doch besser, wenn mer so rumgehe. Weil dene Weg sin mer, glaab ich, noch net gang. So, hier links. So war jetzt, glaab ich, net so viel. Nee. So. Jetzt tät ich sage, mir springe hier mol ab un gucke mol, was uns do hinnerher gerannt kommt. Was is denn das für e Vieh? Ugh. Ach, die kommen jetzt wirklich hinnerher, ey. So. Jetzt hammer das uff jeden Fall schun mol so e bissje ausgedünnt. Die annere hon mich noch net uffm Deckel. So. Das macht alles do hinne der, wie is das? Klärende Globuli, alla hopp. Jetzt halt so Geschicht, ne? Ob's net vielleicht besser wär, hier mo die soll ich denn sagen, die Seele heimzubringe. Sehr gut, jetzt kenne mer nämlich noch e Fläschelche uns dazu hole. Ah, das is der, den mir do immer hier, ne? Das is der, den mir do immer zum Farme quasi runnergelockt han. Ich bin ganz ehrlich, ich geh jetzt erscht mol do hoch, geb e paar von meine Rune aus. 35.000. 30.000. So kann's weitergehe. 25.000. 7.500. Das kennt doch jetzt eigentlich reiche für zwee Level. Jo, du Depp. Komm, hock dich anne. So. Also Fläschelcher. Ja. Dann. Do is nix am Start, ne? Nee. Stufenaufstieg. Nee. Oder? 312.000 brauch ich, ne? Dann du mer ins Inventar gehe. Nemme mer hier mol die Zehner. Die Neuner. Stufenaufstieg. Ah. Komm, dann hole mer die Einser do noch. Die fünf. So, das misst jetzt awwer reiche. Wahrscheinlich fehlt jetzt wieder 50. Ja, 300. Ei, weescht was? Dann nemme mer, geben, das mache mer so. So, dann gucke mer uns nochmol hin. Stufenaufstieg. Zack. So, die Gschicht is jetzt erschtens. Wie war 'n das nochmol? Wo ging's 'n do nochmol hoch? Weeß ich jetzt nimmi. Is ja jetzt egal. Mir husche jetzt hier runner. Dann konnt mer hier links gleich rin. So, un dann konnt mer hier nämlich runnerhupse. Genau, so. Un jetzt kenne mer hier mol gucke, dass mer den eene Vogel mol zuallererscht mache. Shit. Also das geht schon. Aber das is natürlich schon aach jetzt e bissel glicklich gewest, würd ich sage. So. Gut, das hätte mer aa gemacht. Jetzt war doch do noch so Vogel. Den misst mer uns do als nächstes hole. Das Problem bei dem Vogel is, der is so genau in so ner, wo do die Dinger do hochgespratzt komme. Das tut mir mit Sicherheit aa net gut. Gut. Jetzt gehn mer do mol aus dem ganze Shit raus. Vielleicht owwe zu dene Köder. Is noch so e Vieh. Shit. Ja, die komme ja auch immer wieder, ne? Do hinne war noch so Eckelche. Ja, kä Ahnung, ich dät sage, mir dun do mol so e bissje durchrenne schnell. Mir misse jo net gege die kämpfe, ich will jo eigentlich nur, ich will jo eigentlich nur, hallo, was is dann jetzt? Ich will jo eigentlich nur die ganze Items hon. So. Beim letschte Mol war mer do hinne irgendwie durchgeloff. Hier hin, genau. Und dort kam dann der komische Invader-Typ. Aber... Ach, komm, jetzt geh mer jetzt bitte net uff de Keks. Ich bin jetzt so weit weg geritt, dass jetzt du eigentlich nimmi nokade musch. Nur hier war ich aa noch net, glaub ich. So, was hammer hier? Pilz. Net so berauschend. Und hier sin mer jetzt quasi an dem runde Rondell. Jo, aber jetzt so rein von der Sache her, tät ich saan, dass mer hier, ach, oh fuck, die Triwwe, die hol ich grad mol noch. Dass mer jetzt hier eigentlich also ziemlich alles abgegrast han, oder? Also es sin jetzt noch so e, zwee Geschichte. Die mer uns nochmol angucke müsse. Unner annerem, wo's dort nochmol hochging. Dort bin ich aber aa schon mol hoch. Ich glaub, dort war nur irgende komische Sprungpassage, oder? Ja. Jo. Jo, dann bin ich do irgendwie hochgehupst. Dort ging's dann aber aa nimmi so richtig weiter. Aber jetzt hammer hier eigentlich aus meiner Sicht relativ viel aach noch emol uns organisiert. Dass mer jetzt unner Umstänn hier owwe aach noch mol so e bissje weitergehe kennt. Und zwar hier zu de Eens. So, das. Ich du grad noch e bissje wegstreiche, was mer schon gemacht han. Gut. Wobei, mir fällt grad in, was ich eigentlich aach mol noch mache mischt oder gucke mischt, vielmehr. Mir ware in so nem komische Gebiet. Wo war 'n das? Do war mer aach mit so nem, Sin mer aach mit so nem Sarkophag oder Sarg hoch. Ich weiß awwer nimmi so genau, wo das war. Es war nämlich irgende Gegner, wo mer dann mit em Sarg hochgefahr is, awwer do bin ich eigentlich fascht hundertprozentig sicher. Ja, komm. Bin ich eigentlich so, ja, schon hundertprozentig sicher eigentlich, dass ich do zumindest so Ort der Gnade freigeschaltet hat. Na ja, gut, müsse mer dann mol gucke. Beim nächschte Mol. Stopp, was sin das für Pflanze? Raureif, Kristallknospe. Jo, es is in Ordnung. Schmiedstein 8, okay, was gibt's do? Nix. Oh, guck mol, was is das? Jo. Wo is er? Wo is er? Uh, das war wieder mol knapp. Das war wieder mol richtig, richtig knapp. So, wo sin mer dann do jetzt? Ah, okay. Hammer do vielleicht Ort der Gnade? Das wär vielleicht richtig geil. Das wär wirklich geil, wenn mer hier Ort der Gnade hätte. Damit mer hier direkt, jawohl, damit mer hier direkt hinkomme. Und eigentlich wollte mer aber jetzt hier hin. Was? Eins? Ach, das is das komische Rondell, wo mer ewe eh ware, oder? Gab's dort auch die Kart? Weil der, die Dot-Dinger, die sin meistens dort, wo's die Kart gibt. Jo, wahrscheinlich. Wahrscheinlich hatt ich's deswege markiert, weil's dort die Kart gibt. Hopp, nimm mer mit. Ich mein, gut, do hinne müsse mer natürlich aa mol nochmol überall rum oder do hin, ne? Do ware mer ja aa noch net. Ganz klar, was weiß ich, do kann mer mol noch eens anmache. Weil ich deet sage, das is jetzt eigentlich aa e ganz schöner Zeitpunkt, um dann quasi noch emol für heut die Segel zu streiche. Und würd ich sage, dann mache mer das aa. So, das war's für heut wieder. Mir han e Haufe geheime Gebiete ufgedeckt. So e, zwee Fragezeiche han ich awwer noch bei der ee oder annerer Stell. Mol gucke, ob mer die beim nächste Mol vielleicht uflöse kenne. Ich hoffe, ihr hattet e bissje Spaß, ja. Liked mein Video, abonniert meinen Kanal, damit ihr kein Video mehr verpasst. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.